Frontline Production. Loi matale matula ufatu uata Lo utino vai vai ese fo imai Hallelujah oeti amalofa anga Olo ofa atali vai le langi ilo nganga Yamanuia la umalanga for the silly oiluna Fatali me Yesu Mana awangelu Hello so feeling I will now hear love I loa Yamanuia la umalanga Then the for the silly oiluna Misia oi elo ainga Naluenga mea umana ea oina Maileta elelo ufatu fafita itele lava Hallelujah oeti amalofa ana Olo ofa atali baile langi Yamanuia la umalanga Ena foanga sili oina Fatali me Yesu Mana awangelu Eleo so feeling I wanna hear love I loa Yamanuia la umalanga Ena foanga sili oina Mama, okile po, awunito iseua, iola ufanu afailangi, tulinga siya. Lelupe sa olo lima, talalele ya letu malo uai. Leto maya etalia mai, la upele lo malo e vivia. Fata sima angelo lo vinga, fata sima angelo lo vinga. Talofa, la ulupe. Safalele mole tua Le asoa Motusia Mona wa ole toma waina Otalofa La ulupe Safalele mole tua Le asoa Motusia Mona wa ole toma waina Befangalo Befa pefea Engalo, ote umapea Asawina halu Yamanuia la umalanga Nena foanga sili oilunga Fatali me Yesu Mana awangelu Hello so feeling I wanna hear love I loa Yamanuia la umalanga Then the four silly oiluna
kama le kono ane o le palito a tamene o tau ia wasa kama ka hamou ia wasa fogo ia kau maka kama o fogo ia mo ya maroso ko kaya ya vai foi de sunga fa sunga bisa foi ia kali sia ya ko la vai lo sunga fa sunga fa wa winner fa moi pe de ye ni ta help Alo, outside, yeah. Tapi semua foi o tuaina, a uma família, olha, para purificar. O tu acha que a peneira, na tua o tato o tu vamos de motono, mas eu quando no una ore mananga mali mureu ele foi com a sofa penei ya tato tu silingia na wale tua manan pule awa ya evidia ya pula ya le tua pule foi totas ele mo fai da vai ser tu mo te ele mo fai sei ona toloa o kwa tua ya mana solo mo se ko ye ka so ya u ya so ta ko fa no no ya ai o ta to mana mana mo tu de ta de le ya la fuori ta to sa maria ta to que o mai de la rolani ta to que se fo ya le tua ya sa no vi ya per sua fuori tua ora ta to ta fuori le tua tato taro mato fana una watu la ufiore ie le tua te awai mai fatasi ya mato tapo ina wa foi nei fai fualava pe a noa maro fatasi mai mai era no nga foi fa petiso mato to rua mato le mato la mona lava le ngata ia mātou mana tua lau pule whaito tati ma ia mātou doa lau warofa tu noa ia i mātou whanata totoan mai ia i mātou le mātou te whātino ina maua lunga ni o tua koe whao mai mātou kitaro wafa iu ia tu periso le mātou wali mai whao reto tati amen tātou pese le tua ia i le miinga iwa sumalelua viino le tua Whawhetai I le atua e na tātou tupu ai I na ua na lawhafua ia te tātou o manei ia pepese
wanga le nei lau tu sina ke mato wola vai vai mato mo le ta fo fa o popo ya so mato wola ya ke si ke fia ma lava mato ano mato po ai le ma sani ai ya o mato o mai o ato sa unino lo mato na nei ele ie la mi la wena ngona mato le fa no le mato le motor ya ai mato ke le fitinia la pule fa tota Vedea, la upulea wao ya faito tasi no mato wola i ia la o fio. Nei tai au mato uiai no mato aina nei. Ya, a matanga na whaturonga o mato fuanga le nei aso. Ia wala mo pēr wha mawai o mato kina. Whasutai le tua. Wao mato manatua no na soi fua. Uiai nei o langa le kumau. O nā o ngā tonu a inga o nu e mai se foi le kāle sia tofi ma tiute ma whaiva whāta mau a ngai naino na soi fua e na foi pito la au tonu la inga ia wāle a ki nae o mātou a inga manu le kia mātou e mātou whākai i a manoa o mātou poto o ma o mea mamai whaoro mngawha ai ngai tu tele mai tu rangi e o mato fatasi nei vaenga tu la walofa malawanga le lei a foi a mato tapena ngai nei aso e mato ke fama vai a tuai o mato kina mato fa tai le kuspaia o o ma wa e sia mato to mato ina mato savalinga e ui lava ina mato le mu ai fa to na i te teimi ai whaafitai le tua whaapale lo walofa maroua le me. Ia whaafitai, nganga pa ia o mātou whesoa soan siri, tau toa rua mātou yaso ma teimi uma. Teimi o le lei o teimi fōi o mātou soro muri, tau mo whai atu i la o fio. Ai whaafitai le ngā ruenga le mana roa nganga, o lo musu ia i mātou Bauna ia i mātou ina i a mātou sāwa wani pē nungo ma sau mo whai Pātino lofi na ngaro le nei la lolani Sini lawa mātou whākai le tōngi ola na sāu nia Iesu i te riso lo mātou wali Lo mātou whaora Tau whanga ai mātou na mālo whawa wau ona o le tauranga tutati Tāpena ina ma sāu nia e ala i lona stoi fua ato toa Ua ofo ina mai au wale whaola tanga o tangata amata. Tu mau i la o fio le whamanu ma le whale tanga, ule au amana mana i a tu malama i le au noa. E mātou tāro le tua le nei aso, whamamaru mai au a ao i a mātou. Ia mua au mo i au la o fio i fuafuanga, whate tauna uma mātou whamue moenga le nei aso. Ia i lau whamue senga i lungo nei ainga. Lawa i ta mama tina mātu tua e o lawa i alo mo whana ui. Mawaro lato roto tele, mawa pēr le wha moe moe. Ia e sāwa wani e mo whaino whingalo a wāua mātou doa. I le ai te tasu i mātou e. Aro e se ai mai ai i le ala fua o mōna whata. E la lere lie ia mawaro mātou roto tele wha sino ai pēr fua fuanga wa e sinta fia. E mātou tāro, a manuia i rātou, i nei ainga. Ia e ngata i reo mātou whātasi i nei ato. E whai o timu mai na muri panga, tāpua ia ro mātou a wai i nei ato i wha mui mui o whātinu. Ia, manuia fōi o mātou nei e kāre sia, ia mai se mātou rumo o iai i nei ato. O a fuanga ma whātaunga, ia whai e kusa marau whingaro. Ma foi pēr i ina i kou tuafa o whaarama. Mātou tina ua mapu atu i o ao. Ia mātou tālo i lau fio mau o pēr. Tona no whaanga mau i lau fio marau mātou. Ia mātou tālo o mātou sisema o mātou a leu. Tēne male anoa noa i o mātou o masala. Mea ua whaia male i loa mea fui o mātou le i loa. Alofa mai lea tua whatonu mai whasino i ai mātou. Nea ona o mātou whaia i a kusa marofi na ngaro, mami i a ilo tuafa.
Mea le toto pa iyo Iesu Kiriso whaamamama whaamangalo I mātou umalawa. Ia maua le mata fou, ma le roto fou, a watu ai pia I mātou I mākanga wāwāra lata. Pea na iai malawa sio I nāka. O disi a tāra mo le tere o tāra o lea, mi whaina whaleo. Whaino kini ngaro e le o mātou roto. Ole mo wala au wala suafa iu Iesu Kiriso o mātou o li, mātou whaora e tō tasi. Amen. Ya, ole a tura ia tule. Ya se au ya ale fu ina sus paia. Ya ona so tule mo le upo tapa nei na tunga se au ya veta. Ita wina fiona pa ia o tato. Tu si filia me le whenga tuai. E nese o lona mata upo spun ma le iwa. Pei tau mai whai upu mua se whangata mai le tonu. Ona toi si leo le whai tau I whai upu e lua spun ma le wha I le lua spun ma le ono. Nese na mata upo spun ma le iwa, whai tau ina mai le whai upu mua I le upu e tonu. Ona toi si leo le whai tau le whai upu e lua spun ma le wha whangata mai le lua spun ma le ono. A whonga maia, a whionga pa ia mo tātou ali. O atu a ngenu e toa lua I so toma I ne afiafa. A o nofo lota I whai tutoa o so toma. O I loa atu e lota. Ona tū lai lea e whaafitai a ia te ina ua. Ona I foto ele lea o ia. Whai atu poi o ia. Ali ie. Whaauta mai. Se o lua afe mai le whale o la o lua au aula. Ma tō wha ai. Se I mulu mulu fo I o lua vai. I lea na usu ai la o lua malanga. Ma tali mai leo I nā ua so ia. Ua mate mo moe pe I whafu. O na pulu nau atu lawa leo ia I ate I nā ua. Na lawane lea mai ia. Ma ulu whale atu I lona whale. O na saunia lea ia o le me ai mai nā ua. Ma ua tunu a reto E le whaafete ina. O na laa ai ai lea. O na whaatuto whaawai fo lea. E lea li I so toma ma komoro o le te io. Ma le afi mai le nangi. Mai le afi, mai le alii, mai le nangi. Na ia wha umatia o ia lava ai. Ma le whanua lau matasi uma. Mai nātou uma sa mau ia ai. A toa ma mea na tutupu I le ele. O te pai tuana nā vā sa muli afi a te ia. O na li ua leo ia ma tupua māsiwa. Tusi mai le whenga fau. Ma reko rona mata upu. E sepulu ma le lima. Whai upu e whasepulu, ma le whasepulu ma le tasi. Ma I lia na whaamauina ma reko lona mata upu e sepulu ma le lima. Te whaitauina le whai upu e whasepulu, ma le whasepulu ma le tasi. Sa iai fo I whawhine o mata mamau mai. Sa iai fo I ate ina tau o Maria le makatala. Ma Maria le tinau ia koko e titi ma yosi. A toa ma sa lomi. O e na muli atu ia te ia ina o I kani laia o ia. Ma auna ia te ia. A toa maisi whawhine to o tele. O e na o ae whaatasi ma ia I Yerusalema. Tau ina ia whaamanuia mai lea tua e lau tātou whaitau. Whaanongolongo ia nā whio pa ia. Tu mau atu pēr te ia lona vi inga. Le whaamanu ma le whaane e tanga. Nei maso umalava e o le whaavau. Whaavau lava. Amen. O mawhawhonga whare nganga mō tātou I le mekai au. O le la unga I le soafa mamalo o le tōre tamā. Le alo mo le nganga pai. Amen. Mo le matua ma le tusi ni whaitauina ma le whengai ngatu ai. Ke nese mata apu e se furu iwa. E ua whiwhire whai upo e lua ono e whai mamatua. Whawhonga o te toi whaitauina. O te pai tuala nā wā sa muni atu I a te ia. O na liua leo ia matupua māsima. O autu o mā whauwhaunga E whapea. O le wa ai a le tina. O le wa ai a le tina. O le tala I le awa lota le ana te paitua ma le utupua māsima. E tali tonu. O māsani I tātou umai ai. Le lava I manatu le toa tele. O le tina lava I nā le maliela na loto.
e va ai tu ina nonga o le ai o so toma makomola. Fai mai o le tina ai o na luma le manuia. Ai fa asili le va ai le tua nai ma ona mana oma. E manatu. O te le fai atu. E se te le ia tu ai ma. Kei tahi a tātou toi fai tau manino le lava i le talo le nei. Mai lava i la matanga o le matau. O lo o atang ni ai le a vā lota. Mua mua. O se tina e va ai ma le lofa. O upu a tātou māsani ai. O tua se ta mā le lei. O lo o tu ai se tina e sili atu ona le lei. Kai mai ua o atu a ngenu e tō lua i le afi lo la whali. Na wha awhi le lota i peo na māsani ai. O le ta mā e ta yulu. E whaine pōpuanga ua tatau ma le alofa e wha awhi mā lo. E whai mai whai upu e tōna. O na sāu nia le ia o me ai mai la ua. Ma ua tunu a reto e le wha whita ina. O lona wi. E tau tala le ta mā i a lota. A o le tina i le ta moe i le kuka. Ma le tāke nanga mō māno. E leo tā ua fo i se pesiri ngia e le a wā lota. O ai māno e whāle velave ua fo. E ua nā le tāpe nanga o kuka o sau nia ma ta pena le lei. O winga o lo ata nia ai le tina. E vai ma le alofa i lona aina. O le tina o lo tui o na whaiva matiute mo lona aina. E ai le tali tonunga o lona tali māno le leile. Nā vea ma whao la tanga i lana whanau teine. Se manu e whanu i tangata leanga o lona nei. O lona du. O le tina e tui lona tofi ma wa ai alofa i lana whanau. O le tina mata ala e le manofo nofo. A wā whai tau le tala lota e winga i le tua lana whanau teine. E ata nia e le tūlanga o lo la tina. A wā fua e le tūlanga o soto ma mako moro i le vai tau. E mā ofa. O le alava e mau atu lana whanau i le whanu. O le whahawhe fo i a lota. O le tamaua i loa le tā pena o le tina ma le whanau. O ato o whanga mataria le lei o maa lo i so se tai. O mea i ono tā ua i le tā. E atangi ai. Lei tu ai ngā tina i ai le maa lota. O maa whauwhanga i e sui ai le wa ai. I le toi wa ai tua le a maa lota. E ele la ngona. E matua oi la male o ngai le ele o lo tuta mo e ele o ese o lota mo na inga ma le leo le sala wo o ya so to ma ko mo o le leo le uyo ma le tangi a we o le no na fai ma tofi o le ama lota a fu ia o lo ia ta mama tina o tama ma te e yo la mai fa na tali tonu o le ala leo lo na toi te pai tua o le tina lo fa na lava le anga ma fai ngata o le tangata e le ma fai lava le alofa fa tina le e mauanga ta e alu lava e la ngona yo na tino e ona fai o ia ma va fa o e fa ola i lona nu tali tonu lava le ana le o le di ua o ia e a vea ma tupua ma sima o e ma fai lava ona tātou fisili e se au le di ua ia vea ma tupua au ia pe di ua fo i se isi lava ma ata ua ma tau ma ta e ta i fai mai ua vea matupua masina. E whapele tala, o le vaenga leo le lalolangi na tupu ele tala le. Ka mawhai o na mau aile masina i sili ma le lei mo le lalolangi le vai tau. O tātou i loa le lei lava le tele o au ngā o le masina. Ai mawhai o na whapea, o le masina o le whai longa o le whamama ina, purification. O so toma mako moro le a aianga sala. Na ma ngalo ma fa mama ina ma mana tua lama i le lofa o le tu e fa pe o le lofa o le tina i oi o le vai o lofa le tina ya mata mai lona inga o lana fa nau e o lama lona no mo na tangata o le tina sa tu i tu o lana tani ma vai le me au na fai o le tina sa fa sino ma fa tonu le fa nau i tute ma fai vai to tonu o aina o le tina e fo ai lona o na ia maua le ola mauisi. A le iti o le nganga tō. O le tina, o le ala, o le ola, le atua, i le nalolangi. O le wa ai whātina, le ana mōli mau iai mā reko. E tusa o le tusi na whaita wina mai le whea ngai o fōu. Whai mai o tina na muli muli, ma au auna ia Yesu. O i la tau na le tu ua nama Yesu se i oko i le oki. Whai mai se wa engo le whai upo e whase fu. Tai ai foi fa fine o mata ma mau mai.
O le upo e leni wa whalili wina e toi ina. Na lili wina le tusi whai. O le winga. E le o le winga o se tū mamao ese ma mata mai ia Yesu. Reita, o lono winga. O le wa ai o le tina ua i loa atu tua o le sa tauro. Ua wa ai manino ma mo li mau tino i le ola i tua atu o le oti. O le wa ai o le tina. Na mua i loa le whaoratanga wa sa unia Yesu. Ne mamangu o le tātou mātanga i nei tae au. Le whamano si au lea le tala le leimo i tātou uma. Le wa ai o le tina. Tātou poto e mole mawina le amatali o sauninga o le tina nei. O se tina sa atu i tua o le tamā. O le tina sa whaasino ma le wa ai alofa i le whanau. O le tina sa tautua molo na ainga. O le whesiri whaatupu mana. O a mai o tātou tina. O a mai tātou tama. O le lei ea i tātou ne whana. E whetausi ai mea uma i le wa ai alofa whaatina. Ina ia le lei le olma. Ai whaasiri. O tātou manatu ma le wa ai mautinoa. I le alofa wha maoni o le atua soifua. O le atua na ma ai alofa mai lana tangata na whai. Ina ia maua le ola. Ma maua atiri e lama. O Yesu ke riso na fio mai le lalolangi. Na ma liu matanu ni. Kei tai na toi tū manu malo mai le oti mani tūnga ma. Ina ia maua e tangata uma le ola whaamamalu. Ia tū mau i le atua le vihinga. Nei se ia o i le whaamamalu. Amen. Ona tua sa mai kuma ai no palenganga ne yaso. Masa ni lava i e mi fa pe e ai me o ta o fa o po te ta. Ya, amana. Na bala o to e ta pena na fa au to no ta to ai. O aga ya na fa na tu al te ta. Ya ta to ma sana. E non è ci sono stato le loyalty nei loyalty na nei che loyalty ta ai ma ko ma nei ta tu ma ko pe o ti nei ta pena e ta to nei lava la au mai le tua ala ta pena de leia ya na fa mana tu ma na ta to lava la au mai ta to ta pa le la ala ta pena ma ta u ni de lei ta to ma ko ya ta tu fioti mo nei ta tu ta pena ma nei vela ne ya ta to aina ya na fa na tu na mo ta to ya au mai ta tu pa si ni le ya o ta tu ma ya te ya o ta tu pa le dia o ta tu pa si ni ya no ma dia fa va amen ta tu pese tu de tu pese o se la o tu mo lima o lima pese A so le vasa o le ona nei ma la whaia ina i le whawai mai ma whawhau i mea e te manu ia e te ofo te lea i ma whawhetai e te ta si ta si o
Mana mabalu o whāko. E au koe mamako o whāko. E wā pai au ngā solo au ka ape papa. Whea ka wofe. Ki o anga a ina sa kiska. Kurolo fut koko. Kurolo kawa. Kausi e whai ko kanga ia. Whai whao sa moko. E le inga kai lea. Whai kuru. Ngā solo au ma ka ape whapa. Wale fio le aina sa kusika. Fio le moku. Ia koko para pangamaru o sia. Kau se wha kanga ia. Whale iko ma ia kukau. Mga kore nge yaso male. Pamo moe lei leo se ko whae ngā. Leo se mga koko i kuasa o se loko ni le ai. Ule whai kua kasi le kia. Le kia le no se ua. Le kau e velo le mani no. Ua ule le kua e kulau. Peo ngā whafonga iai mo le mauru ni kai au mara ngā lua. E iai a pako wasu. Ia, kako ke iloa i e o kako wasu. Ai ka pere i loko apea. Mea la ngai la ngonga ai le e whangongoa o loko i nga ngalo ka ia suma i. Ka renga ia so alo o lua mo loko alo. Ia e misa fōi le ai. Ua e sa e lilo ni ngako waso me. Ua e makanga male. Ma usu ia e whongo le kausi. Kausi so alo e. Io lea. Ule pele. Ma pele o skau fingi kaya. Ra kau whai aku se sosangi. Sungai whawhenga kaulangi a mbau ma taurela. Ra whai ngā luenga me pai o le kale sile de telefoni. Ia wāre whamonoa le so. Leu pumongi. Ka kokere so hivi so koko. Ia ka kokere so hivi so koko. E mga kua ka e ngā ia kuare ka ukua mkawela le fionga ia mkaia. Ia i lea o lea konga. O saunginga ia i le malu skemio leso. A la memoria ni aile laula aue ka mkila. Ai o ie lea. E memoria kwaile. Laula au ki ngā. Sao pala le. Kai pele. Sai le teu fatu, sai le teu fatu mani. Ngā ia i hō. Kai. Ia, o le ko whāle whaia ruku ai. Sao pala le. Sao pala le. Ngalo ai titi e ka mau i pa te tu no pasa. Mai o no sa ka sa o pa ki ka na mo ala. O no sino e tu mo veo tu sala. Sa te na le me asina sa mo le se va mo pe alava. Sao pala le. Sai le teu patu. Sai le teu patu mali. Ia. Lau sunga ia o soangi ma te vore sunga le kula. Ofa kauranga no te vore lau o whangal wau le ia lea. Ia au wakai te maku maku o ngale ngangai oko ngā luena. Ia leo kala. Ia waipa mbono le asu. Sao pala le. Walu. Ia lo nge ia le mau le ka. Le kunga ke kalaka. Le mau le ka si longa e ngi papa. Le kunga ingo mo la ku kama. O kama mo la ku ainga. Le mau pa me no ye kule mo kumua. Nge wa afu i ka ku kumua.
Sao kala le. Wa malia pa ko ko nga ka mga ile papa. Wa malia le papa ngala ngala. Wa malia le papa ko. Ai malia la ba tsama loa. Awale ia wale le. Ole ia wale le. Ole ia wale le. Sao. Sai le te pa su. Sai le te pa tsamali. Sai si ai le. Ya. Wah, kira kuda baeng. Angan mereka. Oleh mai le sunga le awang sosan dia soal kau. Ai. Dia mpayama abre info kena oleh abre mang posible pango kai dua. Dengan ngui baik tu, kalau ngui boleh ya bau. Kalau kau fare la sunga soal. Ai. Ya, lepas mai kau tu le sunga ya soal beso. Musilio ablang mawa. Ai. Ya. Ya, boleh boleh mai kau boleh kan mai kering ya ngobang. Ya, boleh lah boleh pangal bot. Ya. Boleh dua Afrika lali. Yang sering papawala. Aku au ya sosang lilo ni ya suma pamoy ya ole ya sofitio tosia tomoma ya dan ole macam waktu le ujuni menusa Ya. wow ya ole pai fumare lo kalenga le kapore lo kalenga Ai. ya papela ela mesmo uma cocal ela nge ya soma famoso ya uri kia me uma mangale kafi malal penga malangal kinga ya Ai. tamam mo kualo kalau pali kioa levon kare ko ai ya suru wa ko sanga pare ko ya suru ya ayo ko singol ngasi kinau levon ngasi ya lo mai le tuo famoso ya fama fama inga kama ya soalo mal ai mo fualo dan mese full pa iyo la inga ya mako kala la foi ya mang ele ni ya so ler maria lo kio so wa fa moi ai O finga ngana fai tolo mo o fia so po ia le pai polanga. E ngai fai ngatari ni tai au. Tai au na fai mai ai le vaenga fo ia la to te le te tonu le tu o le tai au pung sa. Le au wata tala a fitalenga fo ia fai ngar venga pa ia le tua. O tai au le aso fia. Ke tanto fia uma. Pena ia fa mo utatu fatasi ai. Ile so. O lea foi u fai forte malia fitalainga o le tai au. Lea u saunoa. Sunga fa fengenga taulangi. Ka le sia i vai tere nei. Wa o pa ia fia ai la lori. Me se foi faleata mai tuau. Me se foi na o ba. Fa longo foi martuto pa ia ai ngadua. Polo mo so nga fasili langi o mfai tato fatasi. Ona o le aso fia da fionga ya tu mkono. Fai lo leo fai mosui pa ia ainga ia. Moli atu se ngango al fa fitaike. O le ulu ai sauninga. Pero na ia ina fionga ya tu mkono. Mafu ai tato fatasi de so. Tato whalolongo i upu matima inga. Upu lawa whaleanganga. Whamalosi awaia i tato nei, tato whiola. Wa tato te roe sa o lawa ia. Upu sunga i whawhenga talangi nei. Wese poi sunga le lia wao. Ia e tofu lawa tangata maronasu. Ai leise sinati roa. O wapele whawhetai tele lawa ia. Tau sunga tata ia mese foi la o wa. Opo matima inga o mafana ai pa ia ai ngua. Wa o oi fola ngona maloto
fia o le nei ainga. E leo whanau noa. A le nganga o whaftai. Le anga le aso nei whenua ia le whionga atu mo whonu malona atua. E whapena foi tātou se temi o ruma. Ia o mea lawa nā whasolongo leo langa nei. Whawhitai lo tawanga le nei. Tau sunga le whawhengenga. Me se foi pa ia lau o wā. Upu mati ma inga. O mwhai anu maa whanwhana ai pa ia ainga nei. E me se foi. Ia i tō whai a so alo man whanau. Mai mo i lawa e ti ngā tātou. E le ti ngā tele. Ia so alo man whanau. O matua ti ngā lawa. Ia awa ngā wha maa whanwhana le sunga whawhengenga ia malana o wā. O maa whanwhana tele ai le. Sunga ia so alo suno rua man whanau. O le lua o alfangia e le tua. Ia tupu pere mau e tere lau sunga. Tai lau sunga whawhengenga tau langi o mai tere nei. Me se foi lau o wā. Lango sua ni ngaruenga. Me se foi pa ia le kāle sia. Mau o pere mau e tere lau sunga. Maa foi taita ina foi le kāle sia marosi. Mai tere nei. Na lua leo se whamatalanga. Ia leo sa unoa le sunga le ni awa. Leonga ia au pa au. Pa ia lawa lea le. Falfaoli. Na me se foi aro le mali toa. Me se foi falua tu la fale. Te mo upu falmonono. Ia, a me se foi. Ia o le sui o tātou malo. Ia o le fionga foi le sui fonga whikalai. E se foi no fia wata fia la o wata tautala le nei tai au. Ia o leo sa unoa le fionga le. Kau kita lai tu mana nei ama mamaru le so. Ya. Ia la o. Pamaru wat. Me va pene se o le foi ai mari. Maru ko maru ka ko ka sia. Ina va pe fa feta tele fa lor. Leo ta lai tonga. Tonga foi sa. Sa mo na i mota fa to fa i dau. Me se foi mo na i maru le kalisia. Leo mo to ba ai. Lea ese se o nanga si dua. Ya. Mar fatu nei pa ia le kalisia. Ia do meia. Ai o fina ngalo pa ia le tua o tatu fa tasia. A tonu lavo mangalo ai si dua ma. Fionga atu mfono. Pa ia lo to kalisia. Ia sa le lavo sunga le ia wa. O le sa to ba aia si lua tono tulanga sa tausi le ngase o tumfon ya le utato pora to le felo ai se tu e tau ai o tato felo ai lo mato maling ya lo to le mato maling lo mato fia o tato fa no le ngola vale tasi tato uma ya pa ia tato e kalesia ya le foto a mata sa minga me se foi po calambio le tina nei ai parlo mai o to fa lo e se teni tato toi fe lo e tu mau pele na nga leo le tua mo ne ya so atoa ya se mato upura pa leo so leo ya e pa ia le kale si ina me lo farai tia lu ya ane na ne ya tu fono e fa inta foi ya se me talien malu o taiao ya e pe le ia fa mo ni taiao ya eu sunga fa pengai ya se te tu sile asi malu taiao por fortua Ai lewa. Ai. sunga ya fa le fu dinga o me ya fa le Ai lewa. Alvaro. sunga ya te beta ya sunga ni fau maru waku la sunga ya ko wa mo runga e forgi ya so marca o era sunga ko fe kala nge metele ya o mako opu ya mangia tele nei taiao ili u mane tu ya la fa ina tato ainga e tato fa maru taiao lo o samia mai tu e fafo fa lo lama o sunga le te kupele
Kali sia pe tele. Sunga po. Dai. Kai ke le mo ke na ro fa we to ia ko ko se mo na pe na ben e me se ko le ma ko ma ka ka ma ni ka ya o so mo e le fa mo le o le to ka wi nga le ku e ka u mo le langi le fa mo ya nga mo e fa nga ben nga ni ka ya u le o pa e le o fi lo au ya lo ko si le Ta lo kali ya sia. lo ma o ma ya Paskai foi o leo sui foi lai nge ya so ya ongo la fa ya mo la mele ya pa mo ya ku na fa ke paskai mga pe ya sau no mako muri ya mo vanga le ba para mo le mai tawa ya le mai le de ko ku nge ya so ya ba penga mo fai mo ia fa mo mo ko pana ya paskai E wa ka se se fa pe ma sanga va ne.
Ako tolo. Inga ni kai au ma le ka ko felo inga. Ya le sa ave le famua wale. Na luenga le kua. Wale la ko fa ko inga kaus. Ya, e o mo al ka ko ma mo. Au ma ko pa ku ma. Yo voy a ma kana pa ya au. Ayo so polo mo so pa mar bluma. Pa walu ngai le ni inga. Yo inga sa ku mo fo. Yo falei lá pro povo, mas não faz o corpo. Já para o folha. Vai para ele a conversar. O que eu não falei, ainda sabe muito que ele não já. Já não faz o falou. Já que vai amar. Se vai amar cara mais ao. Já o ano já sou o famo boy. Alore, não vai cair, mas não sai. O pai é mau pa, o bayang ele pai o lelangi, manelangi. Olha pio o pai o loco aina. Ele não vai agora pio sa pesca. Agora isso alo macamcangue, o calenga não foi. Mas mamãe já tá mama. Agora se fumava malangi, mas ele tá o fogo. Pois falou. Alô, falou de isso. Ah, câmara vai. Dá o que se lhe ai, vamos ao. Valeu, o cara vai com o livro meu. Dá o que se foi ao, ngai vamos lá. Valeu, o cara vai com o irmão. Você arca eu. Apenas o maco cao. Eu ia o maco pulo co, ai maco popoli. Ao levar co, lo calenga como le mai. O leo na assim, lo sai cai. O leo na pangoca cai tua. O leo na pangoca cai loco. O leo mai lo mu. Dan kai fale mal farko. Bako kapoya lo warfai wale soma. Tegai mal polo. Lo polo manuai. Odala leo maksodio ele sa wa falaka. Le kai. Alo mako karko uwa kamle mai. Ge mako leo mai. Pengau le kila lafu mongo. Ka mo por na. Ka bako ko na. Oleh mako kermoku le mereka falolo ayalo aro i maguir kelenga mako kapai mereka pia ya kong magu sanga ya yor kai mereka ya keleng di gosa mawa awalo kelenga le so mako kermoku le mereka falolo maguir kelenga ko melemai ya wale vamos mako gafa mau rumah wasa le ya kawa. Wah ni, kau dua pula pani berkorban mahu. Dia mahu pula air berkai. Ya, air. Ya, eu kena yang pan. Ya, ni wanga pula kan. Wanga pan. Ya, maku maku dia ni. Ya, umamanga kosoi kiari ni babi. Ya, lalu dia fakar. Dia unta ya. Kapingu ese por kali. Ayo lapa se koliangi. Awe, lo kabaku ewa muki lo kalopa. Kaki popole ye papel ni kalau ke bangi. Pulau ayo payo lelangi pulau. Pulau ngalelangi o mau kai pia lo kaba kuai ai pingau. Orang ya wala piala ingat sa pesca. Awo tuya pango ya soalo markam kangi. Lau kalai ngalau pue. Male mamalu ya tamama. Wa lele wo tuya pango le. Ta kau ceri. Kalai ngaya soalo. Ulang ngale langia makai pia si ulepa.
Olangi a wale ai ngata kumfongo. Da pio ka ma ka se uli man ma pum ka maruso. Awo suya fongo ya para fungo mali ngor parko. Wa lele wa kuan ma lo le pio man mo kwali ya kumfongo. Ulang ngale langi a ma ka pia pare u. Ulang ya wale pio ko fawari. Awo suya fongo ko ruwa pula pare mo upul pare mo. Wale lo kuan ma lo le sa ko cheri le pioma ya de ya kawo. Wa ka lo pai le sa pele mamai. Le ma kanga ma ngai ma panga wa ka kala le sa wa lo. Ai ka ri kongu le ka. Wale sko fa pos fa ko kanga ya inga. Ele o pinga ngalo ko inga ngai ku le. Ole pule pai ko kasi ale pua ole muele pokia ole kai velon mangi mo ole mai ko ni pako pule ai so ko so pua mo to mako akala kawi kala le para kala pikayo ke tai pa ma le pia pa aulo ko ai wa ole ku ngo fa yo kama ole para lo pua po ile ra au si lo ko ma sa ole pia mai la sa kumfongo apia mai pa ia la inga kai lain nang pang. Ini kena ngawas fam kalang kamre maya le kwa per kalang pai bai. Boleh mak ko kang paya kai. Era mo wak bal lof ko mai kayo la ko ang ngolwa. Ya la la. Kai. Ona ba pa ko pa ko ito pala. Ia nga pa masak sa uliyo ko ba. Vale, mai la malos. I get kaya ko nila Mori aku dicabut Kalau kau faham payah ngai kurang. Ngai. Nama dia ngai. Kau pernah ngai. Sao đây là một sao là yêu quá còn một sao là sao mà là một lông nhiều này là một tí nhiều này là sao mà còn mày một lông là anh sao cũng không có luôn. Ngoài này mà nó nhiều quá sao mua. Anh mà sẽ coi rồi đây là một ăn chốt đi mà cái này mình sao để làm sao mình có keo đi không mà mình sẽ coi là một coi nhà sao mua. Không mà nó mình chỉ là cái người sao thì thế nó lên sao mà anh không sức của. Mà sai phá luôn. Kan kau kau kalau kau aing ngau dah aing kau si pengen ngah ate na ko ti ngaro ate mangkama dia kau kau kare sumar kai kai utawinga oh lava tuma yang wow lalu kai ini kau bagi balik tua mori aku tereng dia kau terang kara lalu kai kau pai kau lang ai dia tua mana nak mengaro ai dia semua terkai kau kare kau kare sumar beda aku aing ya palep lalu mori aku kau kucaya kai apa kau kitenganya lalu kau balo sai palo ai beda aku aing ada sumar kelbeka Yai la karenya kamale mai venga pa umyele kuolo ke kua. Kila wale tua manona pina ngalo. Kaba paye tombalo. Mari furia. Iyo big. Eso algo
mole e se fai pe au ka ko ai. Ya. Anga le o si mai le fai fe au o sa le lua su mai ani sa ki so alo. Ya orang ko fale la mo mudang ko. Hey. Ya, mas su mai a mose. Ano? Ya, an pa nga. Ay, dikit-dikit. Pakai ni orang tengah wale tua malona pinangalo. Or ko fale su mai a mose mabau. Ay. Naman yang ngalilay pa yun. Kon mo dia ya puti dia. Ya puti ngari jak. Hey, Kaya ni sisi makomang malo ke. Wale tua malalangate. Ya ko fale sa ro ko ai. Ay. Hey. Hey, pa rolo. Ay, dapat ko kapag. Dapat pa yung sa. Kau pangalilay. Alo. E lua me ka wor so tuang or sambo. O nga tuwa pa mo ngai. Kalau fai. Wale mang se me o pede no. Ele o ka ele o lele. Ano sao pangalilay. E po nga ko ni ai. Jadi nggak sare mapalong mo madue mo tao pa yo ayo mo tuai mai no molo. Mo ya la lo que pai me vai o tema mo ni uma no sala pe yo de opu de tuma sala. Tava parado. Ao pangalilay. Ba ko ngo ma cha ka mo ngo. Ba ko kele mai lo ten pa pe pera ko ma ka ma ni. Eu ia para mangar o me de cua. É que eu ia se me lá e pelo com foi a lei que eu colo cua. E ele para mangar o ia de anga com uma pa. Ai, ia. Ai, ai, calma, eu vou tomar o piso, mas lá o calma, calma, o som lá em cima. Quando ele lá calma, o papel, o som lá mais de pior. Ni wa Yesu Kristo pa lo uma ka ko. Palo. Ia lo ko wa ila. Ai. Mo i mo ma pa ia de skula fongol ko vai po. Pa makua le pa ngau so aro. Ai. Marul ko kama. Ko walo ko pa na ka o pa la de. Aro. Kal ko lo ka. E ele leva se kai minga tua so aro. Pa como fongo do mo vai be au. Ama penge com fogo. O que para ku no mo le ku ma eu pouco me ne pa mo mau. Wa com fogo pa mo veo eso aro pa me fai coi. Solo le lei por vai ka mai por maroro. Kama ainda por motiva. O kopsia pe o ese yo kala nge pe nga yo. Eu pinge le so para au de ku ya ku. E ele ma vai com mo. Ai, sao pangalilay. Eu ia na minha valera quando eu aí pede pe llama. Ai. Ala yo. Dorama kamalay. Era como ya que será la que me di mais o algo vale so. Ano? Makanga ba ko pa? Supor. Ai, sao pangalilay. Vai wa kilamio, wa pa ia pale, wa pa ia kupo. Tona por sia ya la mesina, tu po mesina ta sala. Kamuelo se atunutalió la oca oca se pepe tante mao ko toma ele so na sala. Au pa la. Vai vai pa no tanto, ma pa no sala, no ma. Sai lo ko pa ko vale. Ai le pa no lo sai peleng on tu al malo. Yo le wa mo si le vele na sala na no le la tie ma le la pala mai de na sala. Ma mai no na kula na wa no au wa le na wa sala. Ka o pa na le. E fai o le au le
le yo ponga koi au le koi au ponga koi au le koi ko ni kai au le kai parualo ai wale ke wa pia na pe se ai mai le papanga o lo paulo le na wa ku nganga apa ya tele pela chisi tele matotalo chisi na me to to ngalo ma no le parualo sao para le ne yo le mo makeo mo makemano para le ne ai maulu lo kuaina ai le parualo ma kai papu Tuaro. Ya. Ia tahu apa kau esen mengu. Tahu apa boleh padeu. Dewa kalau ia komangan maros. Sao para le ne yo ala ya so pasau yo apa malako tonga mai na mua pa mo ye kule ma tua tua malaka wa na kanga pa ko so sama ma ko sao mali yo yo le la so piti yo le la sa ko le la sa ko prea tonga ma le tua sao para le apa eso ahora me la voluma Tuaro. Boleh kama kanga. Tuaro tai poko pumpomo na ngapara. Ana tiki sama ko kupe awe keka. Iya. Oleh sereni dalam makuak yang mengimat ni. Yang baik kau mayan nak pasin ngapte. Ai, Kedua, dava le a malo si vai colo, ma malunga. pa, Ai temble por malo. mongo, pokiku, wakalu, Malo na mane mai. wasikulu, Malo so Paulo, bukasi, ana pai Paulo, Paulo e capel Lua. Cuma de mek. Ai a malo, pai ora ai malo. lima, Doi la cuma de malo malo. 15 peso alo. Sampai na makan dari kawan mari malua. Oh, ulang ko ya. Ai, Ulang ko rin ang magkuhan. Nava, no que te venga camare mai. Ai do qua e te venga ya to aro ka te ka fa ne le ko lo pe kana ka un molto di qua ma le ora ngani. Ciao. Ai si la mio mai a che io passo ro ina ora ko le ora ko le ora ko na di mi sai de anga le siamo a. Ulang ko rin ang may lawa miyo. Lima de lawa kara. Ai e si pare con. Ang lapere kan karang suwaro. Paya ngay kuray ma. Alas sila pa nga le kawas sa may muwele laba. Ya suwaku ay malu. Mga ba may laya pero kumapay pingin porsa. E maunnya. Awa pawon kamupay ma. At makamalita kawa may maluwa. Kailan kamawain mo na kuwa. Ay bukas ay dinaka. An makuklaro. Palaba le kuwa sa makubay-bay. Kagaya kapi malar kuwan malo le pio maya kumpungo ya inga. Le pio anga maya karisia. Mawasong mo pang maulangin melo kau bay kau singyo ya le ken siang. Limban ni ku pawang pingalo maka maya kawa maingal luwa. Ay ura de lupa maya ngalayo le tuwa kakay. Oh, para mai, por acción. Ya, foi aí a malmanguia. Paco.
e wanga e whankalo mā ko polo mō rungai ngai kai au. Afgai, ka poi moia. E moa ko ho. Kau kangan fatmu. Udah bang aku sih lah ulang oleh asal ni berkaya. Ayah mai kau ada ni kaya. Dia buat apa ngofir tas. Tunga mengaku lea. Ayo kele sesawinga leo feloa. Fainga kau lelewa. Alal mekuarit. Eu que coi la lafo voi fo sa vile fai nga ka o leo wa. O fo le au pe au. Mga kua o leo wa makui malae le wa o sideanga. O lea sa fa kapu so ali ya au mamao. A lea sa kapu ia mai fangua pe kua mangia fai wa o kamari. Mga kula lea wa mapule koa le soainga le lua loko ngai le kua masanga. Le kukolo sanganga le whaleo ma le akinganga, ma le akamangafu. Mga kufai o lea wa mapu sa sanga o leo kunga vai ngai mungu mangu au sala. I leo whakaukanga le wharikolo. Mga kua o lea wa e kua makanyero, wale mawalunga lea wa whiumai. So paola mo sa fa malunga. Te wa mawalunga ai le ngai ainga. Lau whekalainga ma lau whāroalo whakupu. O lele au a sila mi au. Te whio ako o pai o le ngai ainga. Ka lau whai lau kirikiri alu mai. Te au a mako wa ai. I lau whai kama. Lea wa makamaka ngofo. Mau kon kuya anga le paia o le ngai ainga. Lo ko mangaku. Le mafutanga ku mafongo ma le fkalenga ya soaro. Ia le whare kolu. Le whakaukanga le ngai kai au. Le awa mako whalongolongo man kuko. Mai ai kumu maunga le kua siwi se ia paia au mamau. Le ai ase mea le o iai le whakaukanga. O mako whapere a whawhukai le whekalai whaaloalo. Whawhukai whakupu. O le whaia o le whio mai. O maliu mai o sa upaolo mo sa upa malmalunga. Le awa maua lunga ai. Le aso o kumafonga. A wā le whamawai aku le kalainga i aso alo. Ma le ngofo alo ma le paia o le ngai ainga. Le asa mako mafuku. O mawalunga. O wapai o siulepa i le whio mai o le ainga sa kumafongo. A whio kawa maa whemaka uso li su se iu le li. Ya, whio kai kama le uso. Li ngofo i kua ainga. Ya le ngua makua ia ke oe whale a furuongo. Ya man mamalu i wharekoro. A whai wau ke whai kau e whainga ka le mawalunga. O le whio mai o pai o ainga ni kai. E wasu mai o le ia kaul sa. Ka le kai fuki o le kula whale. E pai o le ainga sa mkimuki mal makua ia vai sango. Ia o pai o le vai a wale a whio sa. O le whare whaori. O lua kula whale mal mamalu le whale mongo. Mga kulea. O le maua lunga leo sa upaolo mo sa upamalmalunga. O mawalunga ai le ngai asu. Ke ele mo foi o nga. Lape sa mako whamkalanga i makau. Le mama, le sumai mo te mai ao, le au whengaruenga ku kofi e le kua. Ia le au o mawalunga ai le whamoi moi.
O lau whakupu o lau whaaloalo. O le awa vavai le ngei ainga ua whakarunga, whakalalo. O le awa kakala le malo e le kala mofie. O le kao ma le wakonga. Lau kupifi ma le lau kama. Ia o konga wala inga sa kukufonga. Ia makakufoi o le au kakala. Ia le konga le. Ainga le kai. Wa le suo le ia kau le sa. Ia wale nge yaso ma le kako whama vai atu. Ia lo kako kinga. So kingo so koko. So papa so ainga. Ia maua lunga ai nge yaso. E kalo whae. Lea foi wai ao le se lengi. Leo koe whaingo whia nge yaso. Ia le wharekonu. Ia whio mai o so Paulo. Aua whaingo whia. O ngoro kou mangaku. I kōle malo le whioma ia kumafonga. Wale mawhikanga mawhikalenga ia soalo. Ia po sunga fo ia le ia kawutsa. Ia o mawhapelea. Kapole mai. Ke adu alinge ia so. O whaikakala. E le hei amasesi o kakange kai kongu ia kaua. Ia o mawhapelea. O le mawalunga o le whaaloalo. O le aua. Kan kau kwa le ia le sa so mangi i le silsila le ngia ainga o whapelea whamaruru aku o ia lofa aku le ngai ku o le kako ainga a umaonga uifo le kako kinga kako kape a o leo le akau mo whai aku le ngia ainga e al ngako ia whafkai e lofa aku ngā i le kuo i le kako Paulo ia whawhingo fie fo i kako waso uma kako marepe roa ia o mawhapelea alo maia se i kau mawhai aku se mea lofa i kei kuo le ainga le anga ua mawalunga le fio mai makala mai ao ia wale koi sauninga o le kako kinga le fionga ia kupongo ya le la kako faso solo le leia awaka ke vave o le tele kemi o ia ma ko le o fengo luenga ya adela fai maria ku kako fa foi ya na male mai o le sa e fa loalo awal ke winga le sa fo la o kako kinga o ya ka fai aku se fa kamari e wale la ula au Masa sawa nei ia yo para manaya. So mai ka koe, kuni ka kuni. Ya, awa. Kamu faya kule. So ya. Mami. Ya. So ke suo ngawa yaile, magpalan yo kuha pa ya. Vai. Vai lava pele ngo bolo. Ya, ufkaya kule. Tao para nei. Ya. Boleh aku le, kau le luas pun siapa? Ya, luas pun siapa? Sepuluh pun cukup. Kini, nak sekarang kuat, nak beli. Rea ka ere o main ka ko au maka se so ni pai. Alo lava tualo. Ya, le voy a, le voy a. Se no me lo yo. Ya, duas sapa. Sepuluh cukup. Malimai. Ang mako
aku. Iangi pa fengai ngale. Ia lo ko ainga sumai. Ya, ia o so polo mo so paman malunga. Ma walungai ni yaso. Ya, se kau mo fai aku se, whalolonga wale, whimai ma, tara mai au. Walau ko whakamari ngai. Malo lawa sila na siya mai o Sao Paulo, ke manuai a Samoa. Ke aku le. Dai a malo, le mo tuore malo. Ya, ei le mamsa. Ya, orang botso kesua. Ia ile mamparan. Ada minggu mayo ai. Ya, kau payah kule. Mamparan dia orang botso kesua. Sorry. Ya, lau. Ya. Ya, eu sekaya kule, pakamari ile. Kung ano? Tao para rin. Malima ay yung mangwa nga saka at kini mapumo para lumay. Ya, malima yung kufan niya yung kuway nga. Malima yung kufaoso. Selaw ko sa apa. Kung mo sa tulog ko sa pisubo. Ay, napa le amarelei. Dia le pule mana, o malia le rato iba, o malia wa basele o la pule o so debe. O le wa tapaya pa fue ele. Napa panualo. Ay, amarelei. Ya, na kung pwede madi. Ikaw nilay sole ang ay. Pangai pau, malir, pangai garau, ayat, pangai ko, malir awat, malo, tisi man. Lama man, paksa lunga, paksa lalo, palo longa, maurunga. Lama ila mgrayo soalo, ayat, iya ay ngamalos, palo ngakalipa. Bawale ay ngamalos, yasa mo, malalo lang yako. Halo, lama, koma. Halo, Dai de Manolo. Ya. Ya. Manolo yang alilei. Dia mo foi aku, kami mai ka ko foi magi. Dewa
O kau wak fai mo pela o kuai le a koa ngai va pele o ke pelo. Alo, ngai ngava le anga le lei. Eu lele o ka ele se ai mari le boy makepe ya pa ro o ma wa runga. Confia. Vai aí. Ya. Vai aí. Ya. Ai, lemo por malo. Ya. Mengaw ke aku nga baenga. Ia fal kolu la ka fai aku so go pasesi. Ya, nama ko va kai aku ya wanga ni kai au. Dela aku mako solo. Ah. Olo ko pasesi. Se ful walwaf. Malo, malo le coi ai na lei. Ele yo sa pe pinga ma ta na lei se e ko wa ni venga pa. Ima. Eu vou vai ele ya so. Omo. Claro, tira la Pitu wa malo. Ima. Ya kau se ful. Ai. Lama yang na lei. Ele ko malo. Assim. Dua. Bolu. Male mai o le asa mai kaule e ainga e lau whalolonga. E foi sa o kai mai di sa o ka konkinga i whal mai. E o papele se fuku sa pale a wale. A puelo sa au yaile. Ia o loko ainga anu. Ya. O nga o li liule se kasi o maenga lea. Ke ia o ngau whai aku le. Ke mi o sola. Le mai o ka ko wa so i fuanga o so i fuwa se ala nga maliu lo ke diso au o ka ko wa mo ngalo o ka ko ka ka ele salamo ya ele magalo pa pele o le ie le ya ai ma se o ngi ki nga ma ko ma tanga ya ko ya ko ole amo fa longo wa e ko laule ka ti monga le kai me e o si e fe ngai ma ko akele al se a ma kula le ia ngai anu e fa ma ngalo ai o se ya le voisa e ma au e pa pe uskai le o ngi ainga ya fa manu lu aku fa ia lo ka ko ainga e yo le o mo kia le ala o le o ia ya lo mo fa ngau ele kau na pakia ia kuranga o le kau kuai o tingai i whangua ngei le i o ko kingo ngei ainga o pe lea o le ia lea ya le a kou kuiak Malo, ya wakala ya hapa wakala kasi se kao para le ya kamare mai se como foi a seu lavo va ficar lá uma va ficar le vai ir caiu ya ya ya, kalau la fosse se le ai
Masih ingat ni. Ini selalu kalah. Ya, kena. Kamu payah tu sekali kan awal. Ayo, ayolah, kamu ini. Kalau pemaya, kembali baik kau kasih si baik ada, fikau pun, dia mayo. Kembali lah ke aku ya iya wah yang gila follow kau baiklah. Supaya kembali mah. Ya, awak. Anu. Ya, boleh dia di mana? Ya, boleh. Tak kira dia nak. Duk. Boleh. 5 ya. Duk. Yung alu leo sebab kalanga, malay malpayo so polo. Umawalong ngay ng iyaso. Aba malay via mawang si Mesikele awaling iyaso leang ay painuka. Kia le ala wa awalong aboy lo mako mo fai malapyo ngay akong kufongo. Ya waboy lang at kaukuoy kufongo lo mako wainga. Ay paykayangi. Kakalo me mai tua to alo me ngai o se ko ranga wa ko sa ngai nga male olo la wali ni ka au mal fa boy ya o me a o fo ai le kua le o ka ko mai o se le ko ranga ingalo mali so polo au la o me wa au ya le pai o le ngai ainga o sa wali ngai ka au ku mo kilo le langi o mo alea ke fia o le langi o wa apa ele tawalo ni bale langi o pu o mako wao ya pa o fa so ale kua ya wale nge yaso mal fa moi ya sa mako fa kalanga lea lo fa mai le kua le koe kaliwaku fa io so polo mo so fa mal bolunga ya wale ya so mal fa moi ya wo mo sa makukala ka ko feroai ko sa winga or ka ko kinga ya vai dal fai wo fe na umanga una lor ka kinga ka ko ka ma vai ya mo lo fa lo alo mo wi yes le voi wo silsila uma wo lunga la farolo le we ka kala ko mo kala se o ke ka mo le mong ye lo ko simo me ye ai mo ko lo ko kala nga pa te ngai mali ko wa maliela wi anga ka le basalolo wa maliela kalo ko le pusilo wa maliela kolong kol pa loa maliela umang kul ko wa ku ako ma ko mitiro no kule le mo falo ni ke wa ma peso aro kai falo o ke le ma po pa oi o le ko mo mai po mang parang tangang o ke le fa de o ku ngar kan ma ko si wo wi kan do dinga fa sier po mi kuai mai le la ma kuak Alau faro longa. Hey, papa ma ko ma ya fa pea. Ni ke wa fa pea ke le ma fa fa ko le mai soal. iya. Bong ya le rofa. Bong ya le rofa. Bong ni le rofa tengah kan ni ya kung soal melapang. Lama ko mo me yang ke wa fa pea ke le ma fa. Kai le. Ale la ko fo ya. Jadi maaf dia. Lama ya saya si meo fare ko. Ya so kun
Ia o mau karaso alo, ara uru kuku. O le fai fonga le ora pukarenga. Ate lau para. Tau makau ali kai au kamale pai. Tau apea ngai sa o whawhai mo whiero kaso. Te hai, o alo. Ia, whapelea. Te o loa i oro kōpiko le makaparangi. Kua e lor kāwani. A o lau whārualo lea. Ia, te o sisi nāku le aki whawhai kele le whārualo. Ia ko alu whawhai mo whie whapea. Ngai e whia mai le mawarunga lo kua inga e. E takai, ngai kū le a misofo i pai ai. A inga ni kai. Whapelea. Kamale mai. Ya. Walo. Whai mo whie le ngai aso. O le mako pogi ngā mai me kua makeo marko pogi. An mako pogi ngā mai e sosoangi. I le lau awa. Le la whake ake. Ai makeo marko mangu na ngani pengo baya. O wikar kuai o kamanga patia le mangu. Ai leo ko mangu makeo marko mangu. Keo e makeo kere mako pau. O le akako awa ia whapea. Whakaikele le whārualo. Ai o le. Tima se lau lea whapau ia ino koko. O ia kele le ngai aso a mai se o tō kei aso. Ia o kako ainga. Ia kako whiro ai sa whira. Ia, ua uma kakara. O le ka whakaroka. Langa o kerelu. Kere aru e nai se loko. Tau aru kua. Nó xuống vào đây đi họ. Ia wali. Mana ya lelangi hele to if I know a petinga. Masuk upaya topalo. Ayer capoeira. Halo. Wako kahu kere di lapi. Orang boleh dua pi. Ya. Berapa? Kalau mau kurang ayah wako Halo. Ayer capoeira berapa? boleh mau ke sana. Mai. Ikaw may kuha sa mga kukula, mas simay le. Kasi au marolo, ang maro pensyon eh. Kaya ang man. Kukele mau ko berak. Ole, papaw au, marmaaw. Pagkail ang alilay. Pagkail mga kukakuhu. Au manire pangai la wo manire papa ko wo manire papa ngala wa kwe put atua manire pangai pola mako put manire wai ko manire parchanau au ko faloma maka tango o lalo kupong pap kai kelen fa ku pele sen wak ka ko sen le ku o manguia e ko mangu
ya war ka ku fa tanga tanga o ka malu o lo wa ai no le ai ka ku rama ko ko me ya ma ku o kala ba singe ai me ma ko ku vai ai ma ko ku vai lo vai pa ka kele pa lo ko me mai ai akawa ya fora pelenga soalo ade yang ngai kulai ei no mako perkumuma te pio sa pa marainga sa pesca mala pelenga soalo ya danga ka ele ko kana o ka ba no o ka ngapa ama o ka ku no kama kuanga kama langi malo fa kai mala mala de ya fa kai fa lo ha kai kai ko ne ko kaya lo fa mai ka fa langi aku pakai oi kalau le ku lo wange ko pa langi fa ku mo klo kalenga halo fa ku mo kama ai ngai me fa ku mo lo nganga krenga soal ya fa kai fa lo ya bunga yo meu foi ya oli bingo le ku le uma ya kai le lo kai jangan le soalo ya ele o mur ka ko malo na kai wa le le nga pa moi ya le wo ka ayo ka ya o ya wa bala wa de kuai yo wa ku ari so na wa ka ayo ka ya wa la fa ka malo fa ya faiba malo mo te ka kala i wa ka amras lo fa le de ai ba ya ni mai ma mai ao ba ka moi ai ya ya como ngorga ya so fa kokanga swalo uya la fa kokanga kai ma au kai fu fa lo waya ka ko malo manaya lelangi hele toyai onifa tofa fa'alongo ile ai manaya ole tuanaya faya mapulea fai mai ona vai ma nanaya ona la savali epe oni auro manaya lelangi hele toe fa'ano ape tinga manaya lelangi hele toe oni fa'a tofa. How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Ele toyai oni
Le whangalo, e whapewhea. E lengalo, o te uma pea. Frontline Production. Lo utino vai esse foi mai. Hallelujah, oh dia malofa ana. Olo ofa atali vai le langi lo nganga. Ia manuia la malanga. Ena foanga sili oh na. Fatali me Yesu mana auangelu. Leo seu felilinga wana oila bailoa. Ia manuia malanga ena foanga sili oina. Hallelujah, oh dia malofa ana. Olo ofa atali baile lagi lo nganga. Ia manuia la malanga. Ena foanga sili oina. Fatali me Yesu mana auangelu. Leo seu felilinga wana oila bailoa. Ia manuia malanga ena foanga sili oina. Atumau o kilepo awunito iseu.
Ngelo melanga. Angio e mangelo waso. Yo i mau ai. Ati fai mai a o yo. Fa mau golung mau yo no ai. Ya le i ma. Ngele pa mo e ya melanga. Akan mai ma. Ya lo kan dapat nunggu ba. Ya melanga.
atu vale o tau lotu. Ia o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fōi i a te ai. E tele mea e nono whai i le maota o lota mā. E le ma whaia e le oti. Po le ola. Po a ngelu. Po a li. Po e manu losi. Po mea ine ona po. Po mea atali. Po le mawaluma. Po le ronoto. Po se kasi mea na whaia. E le ma whaia i o lea. Whātai se ino mai ka tau i le roka o le. O ia ke kiso o tātou. Mai le aiso tātou e ola mo i lava. Le rupai se tasi mo i lava. Wā, kai tō te ola. Tō te ola mo le. Te a whai e oti. E oti mo le. O le nei. E ola te oti tātou.
langi lava i le lea o tuina mai e ia le lalo langi mo le whanau o tangata. E le bebe atu le li e uoti mai la to uma o e oifo i le mea taali mo ni moa. A kātou nei, kātou te whamanu atu le li e a kua mai nei lava e o i le whawa kātou te tāna. E tua whawa wa ue no mātou tama o i le langi. O le warofa mai a te mātou i le lofa whawa wau. Ma le o mo whai o le le huina le atau le oti e whai matai ao le oti oti. I e whisoa soan mai a te mātou. O mātou whata tani atu i a te oe le mingao malanga wai. Le ve ai o mātou whano o nongo e kupo le ola whawau. Ma mea e mau ai o no sai ma le whawhananga mai le te whaia. O le atu kuai o mātou whamamoe. Ia e ai mātou le mātou kongsa ma le kunga. I le mana malama ma le whine uu o lau whatasi mai. O mātou tare ale i suke miso, o mātou li, o mātou whaoreto tasi. Amen. Tātou pese le tua mi inga fitu kuma fitu fitu mi inga le tua maara ia tu atu la manua i tātou mo i mau.
nana mo mau o toma ya mo mau ko e pana ya ai mo mau la ina ya na ko la vai mo mau ya ma ko le ma pa le mo mau ya ko ko la no ile swapa malo o Yesu Keriso ya ole kalesia ile nei vai no le tai au e tu sai o toi sa minga o le tina o le ainga ia ta tolu e ona maua i le saunoaga le suga le faafenaiga o le tele o molimau fai ana pou ia ae ona o le tautituliga o le tatou taimi ia pia o le tulaga lana o lea ia o sa'u molimau e ona ua i luga le tatou polokalame ia le aso soifua o fanoga tulou le suafa atulumafono fanoga na fanau mai i le aso 15 masina i fitu le aso telau fitu 15 na maliu ma vala awina e lona matai i le aso 10 ma le lua masina 10 lua o lua fai le valu le taiao i ulu matootua o le tausaga na mamafuta i mafanoga ai valaau lua lona matai e fa 10 tausaga o le matua leo fanoga fitu wana a lona soifua fanoga o fa 10 le amia i nei e lona matai fa 10 tausaga masina e fa maso e 10 ma le lua na mafaipoipo ma fanoga i le aso 10 ma le valu o iuni afe i salau iva 10 ma le fitu e tuua foi la e fanoga le mamafutaga lua 10 fitu tausaga fa masina 10 lua foi aso ia to'afā le mafanau fa'afetai sepulona le ulumatua lua 17 tausaga Willy sepulona lua 10 o Helen sepulona 10 ma le valu ia ma le matou pepe na maliu ia o se tagata e fa'agaloga tatele ma ua fo'i mafutaga tonu o le matou fo'i aiga na mafuta ma manonofo mai mafanoga i le leai o se mea lauiga o la'u faamatalaga na manonofo mai leai ma se pisilisi na faiga i lē faigaluega fanoga tasi le alagatupe na mamaua lenā taimi na o a'u to'amata na uga lue i le mālō i le tausaga lenā le ofisa o a'oga i le vaega o mea tau aseta ia e se fo'i o inana o uloa ai e le o se tagata e nofonofo i le o se tagata e finau sa'iliga lava ma ia fa'amanuiaina lo ma'aiga o lana finau lea o le faimalia isi e fa'amauruga o lana finau lea e tele ana itamia ia isi e ese foi le ia uiga o le tagata o le foi sa maua ana po le tele fo'i o molimau ia uiga o le tinani o lona finau lea sa lena ta'ua ana pua i nisi o to'oto'o fa'afai poloka le maketi uma le poloka le maketi soso'o ma le faiga o le tips tele na molimau e le ekalesia na o fanoga ia so'oloa lea i taimi lei e vala'au le ali'i ia ua fa'amanuiaina ua lua fale'aiga fuga lei ia mafaiteleuta e ese mai le vaega lea sa iliga o le selei ae o se tagata fo'i na finau e sa'ili
sana i fo ngal beno wa fia usu foi pa no ngai pe foi wa ya o se mala kai ki ya de dua pes to o ya la wa o wala na mo ya la dua pes to dua pes fa ki fa ma ba ki no ma ya la ki tan asa ni dia la ma lo ya friend ile aso se fulo mat dua afe se fulo ma ni ma kai pelo ya friend e mani ula pano wa iba tau sa pitu masi aso se fulo ora la ko nanga le setengah tes ini dia malah mati bahai. Esok kita ini masuk tumpe, ini masuk ina men. Ayo ini mana panmaya ya, mana ayo, manono, satau. Jadi pada bela bela, tak umaros pada bela bela, nulo manono. Aso o meio, famisi no. Agora o isso. Aí para o no ana aver social no fundo. Ele a feito tá vale o tempo que mais. Mamo boleh tu fa kaya ai. Maru fa kaya. Le atau amor social ni kaya dia lu. Arwa fa. Atau wa lu. Ayo lu. Lo sata. Satu atau yai atau tuan nama tuan, musuh tua fafi, ini nama tuan. Emari liwala matu, mulai lama, tahu siapa nama. Mele yang fayai oleh Pak Maruinda. Ele falla yo no más. Tú ya lo narré, María. O si están hasta vaya a y le no lo puedo ay malam saya udah semua supaya nama baik banyak mana. Lepas itu kita ni nak tas yang dalam anu malai bangun macam dia. Tapi mana lah panas. Iphone ni siapa Tapi mana? Kau yang saya kenal perkara dia tahu
O se tangata e ia te li wapio to ni puti ia. Se tangata e umul whainu mabai na whanau to tuanaro to tamai o to whanau lofo no to tamai. Ai sau ni kua marana ki am kia se kuno la lofo no to tamai. Tele ni ta. Mamia ni lei na o mama mai ni. Wa ko ina ma ko ai. Mo ma wan. Ko mai mai se ai na se se ni la. Ya la faunga la la na sa ni san. Ta tu ai yo se ti ko ni se ai. Wa ina ko mai ko la. Idea. Hey, fai sila kalau marena, mau ke Fiorolo ke Pasuma. Pakai dia. Wah, dia suka mau Temi oleh dua patah vaksinasi. Dalam cari isu, patah sama, palma, sama, palma. Limon mau ya, open ngaluengal, mau ya la mai. Mulai pandemi, maafkan menerima, betul masih. Fono contoh como que lo que destacan lo que yo creo que va a crear un día hay que le la mano por favor ya saka final ma parang mo sila ilo wa matong no tinay ay sama ora fuya tampat matio fa sa tafao una fin ang pala tampay fa Tengah telefon, dulu sabi, si ilong polis kalau turun sila, si ilong kata otong atau apa, apa sampai sila formal espresso, tipi, dulu mulai, sambil kata, obat dulu iPhone, maaf, yang paling boleh lah, dia mau main oleh tempat ini malam ada. Di bawah sa umay kalangan nato sa tama tayo na nafingan pero el fenda ay mo ile bago na ikoy kung bago mapani kaya na lewan ko na pepo ay mapasto ko mapasto lang din hindi gusto ko kaso to nga in kapyara na siya yung ito mas ayos manufacturing oras to as well as to na mas tao filman na masuk baca ini sedang apa yang dilakukan ya jadi tahu apa yang saya dan multi na panuma dan mai itu awal itu dia mesti awal itu dia mesti dia kasa ini trong fit nhưng mà bên nào cũng có phát cái sao mình đâu có nhiều lại mà Indonesia Basco mà kita kan dia panas kita bumi sejauh orang banyak balik sih cuma cari salah tinggal di atasnya French. Jadi sebetulnya rumah. Ay marunong beli information. Tinggal di atas. Long wala pa pulo. Ito nga kwali. Ya, yo umaya ya ila
Wani pati asa maia katu tumatangan penuh. Buk ya sudah itu. Ya pakai naun tak mana lo yakin. Ya. Jadi tu mesti mengenal pada atas itu. Pak ibu tu pak ibu dua. Unos lang. Kung ano mau niya yung mga makan, yung mapunong panungan. Yan, maniyan ko nila umalangan panungan. Kung ito mo po ang narinig, kung narinig ko ang mapunyo na aswak, yan pa, tayo na ito na yun. Pagka, ba? Saan mo na ano? Yan. Okay. Mau lagi pasti boleh sebina mereka boleh kita nampak semalunga mana tu dia jadi sebina Saf malmalo is geriso. Se fatala fatwa de sinal fakenga. Oh, tonu ale na pamatala so alu. Le no ba ia fanunga. Etangile lo tomale nga ona le mafutanga. Le whamanulu atu, e le mawasa wawanoa na po, e ala watu mai eta mai tila wanoa e whai lau mon magu. Le mamafutanga, o le lua whelua tasi na mamafani mai tangata neo whanonga. I o le Frankie Haipa, na tu ese foi maua, na mei noa si tia i le silala. Ale mwhai lao na whamuta i na mamafutanga. Ina wa o na foi le lua whenua wha tau sanga nei. Mai oia Frankie. Tolu masi na taluna o na fo. Ai whatuai loi whanonga o le te whenga luenga. Na vili mai e te au. Lama le te whenga luenga. Wheaku oso. Paua o whalawela iti au wala mafua ia na ule toe whengaluenga ia Frankie. Ina wa i loa mili mai ati au. Na e te i loa le me whai. Sau e whengaluenga i e vai le whale ingo. E su e sau tupi. Lea lai o mea lea su. Lea ia lana mafutanga lea ua mawhanunga. Ina wa maitinga inga. E le isa sina e tau whai whengaluenga o male a inga. E na a mai lawa le whanonga si au iso. Na o awa le tangata e mana awai. O na lao lele i tū. E so se taime e anua i o so o uma upolu ato mato whewai. I le tau sailinga o fufo.
E le mawhai na alu ai tua. O na whai mai langa tala. E le ise se ona na whanau. E maasani e na te whai aia. O na manu a se tulo le malu le atua. O whakolo iai. Le ise mea o iai. Ua o me ia se manwhale inga. Ai o balu e wa ai. Mai le mama futanga ai le taimi na o. Na mama futai. Ele se mafutanga whai hofi. Malingi o loi mata. E este le alofo le tangata. O le upu whanga mawhanai lo ne tangata. O se awa onga fwe na mo au. O whautuanga ia mai le ne tangata. O le alofa. O mea oma o te mana awai. E le mawhaina tua se mea. So se mea a ofia ai. E ula la whainga renga ia tia. Whatu ai loa e steine long tina o matua. Ai le ke ai whanunga. Le le na asu. Pau lava le tala whanunga. No o maua. Wao te le iai le te mina whaina na whama vaenga. Na o iai le whale mai. Ai na o walu lalo se tu lou le malo le tua. E wa ai le tama stene o perenisi. Ai o saununga. Ua umana whaini whama vaenga whanunga ia. I le lato ainga. Ia tō walo lofa. Alo lofa stene o mata. E nei lawa o tūla e to ele aso. Ua o tōnu ma lele na whaini mon mawa ta maaso. Asilo olua se pulona. Ia whanunga. E te alu lava o e whai mai a aunge o koe alu sisi mea. E alu whale tangata nei. O le whale ainga le mea ma mawha le mawhau. A maa na whanawha i aso e mate na whanawha ai. E whai mai anga i a whale ainga. O la o tala e whai ai. Awa te popole i nā mea. Tu ulo loto le atua i lo mainga ki mai ai. Le nei la taimi. Matua au nei loa. E ula la waenga i a la wālo kenge. Mo sui whai pūre na la amina wai ai. Ke re kai au popole ai. Ono le tala whanonga na whai. O te loa le sina fia e le whanau. Alofa. Alofa e le lua te tua oi. So se kangaka lava ia koua lo lofa ai. Whanonga, manuela malanga. E ulava na e sola ngungu. Ia lofa le atua, ia maua sono whanga mau le langu. Ia ole moli mauna pupu le nei afia, nei tai au. Swafa Yesu. Amen. mau pe ana le lei mai ale vaenga o le la lunga mai ma tau le ma le moli mau asi ali yo panonga ai ole pa ia ole atua ma le mamalu ole nei tapua inga ele sua la sunga al fa pengainga ma lo au va le o fainga venga pa ia le atua ai mai se la wa pionga le atawa se pulona
ma le nofo alo. O mātua whanoa noa ma ai ngai lua, ua tātou a wai whaatasi, e whātou whaatu le uso ia whanonga, tu loa na suafa matai, whato ai loa atu nei, ua matai whanonga ia tunu mapono. E tu lai ma le avatele, e whai masui o le mātou pulisili, le apionga pito vao ma naia me dei, o lo tātou a wai whaatasi le nei sauninga. Le pulenga ma le kampania Frankie, e whaia se moli mau, puu mo le mawhitanga, ma le uso ua tu ua le mawhitanga. Na amata whainga wenga whanonga, mai le asu 15 o mati, tautanga e lua ape 15, o lo naso muli e tusa o wha maunga, o le aso 5 o me, i le tausanga nei lua ape lua wha. E na o le lua tausanga talu ona whainga luenga whanonga, ai wha ai aina e avea ma shop manager. Na vawe ona au sia e whanonga le nei tūlanga, ona o lona tau mai, malana ngā lue maa losi na moli mauwina le pūlenga. E ia e lava isi tamaita i mātutua ua ova i se pulu tausanga o whainga luenga. E la tau te lei au sia lava lea tūlanga. A tau pia oe a vea ma se shop manager. E te tu ua lau a inga i le 5 i tae au. A e tau toi fei loa i mal tau a inga i se pulu pō. A wafo i o pale o loa i tala i le ono, a e tāpuni le iwa i le pō. O lona winga. E te tau ona mua le shop manager e te tala le pale ia afa le 5, ua iai uma le au whainga ruenga. Ina ia tā ane le ono te tala ai le pale, ua tā titia uma mea uma mo le ngā solo atu o le mamalo le atunu. O le routine lava le nā sa whainga ruenga ai whanonga, ina nei iwa tau sanga sa au na ai le kampania Frankie. O whanonga, o se tamaita i ngā lue mālosi, ma le wha maoni. Puno wai, ma le ono sai, i wha pita uli e wha apsanga i pēa ma i rātou. E le ngata o tangata wha atau, o wha pita uli te tonu o lana au whainga luenga. A o le tali mai po i le tele o mea mana o ai le pūlenga. Ina ia au sia mana o ngā titau o na iai pale o loa. E le lei tele le customer service a whanonga, pe ao ina whaasea mai tangata whaatau. Ini mea e whaale tonu te tonu o whale o loa. A uma ona fō ias whaapita au le whanonga, ona vili atu lea ma whaamatala atu. Oni whaapita au li fō ia maua i te tonu o lana au whainga luenga. Ele lei tele whanonga i whaapoenga o ia tamaiti. Vanga nā ua mana o mia e whanonga se pesosoani. Ona fasili mai loa lea ma whaamatala mai. O isi taimi. A whaasoa atu ona tinga. Ilana au whainga luenga. Na u whai mai le iai. Sunga. Se whaasingo le awal kele ma kuli loa alu lako aina. Ai whai mai whanonga. Se kaki a lofa fo i matao. O la fo i fia suen ngā luenga e kausi ai whaangau. O se tai e ese le loto a lofa. Male fisosoani lana au whainga luenga. Mo le silafia o whanonga o se tangata lava i wha moe moe ina le pūlenga. Ilo nā ngā waa ma le tomai. O le ala le nā, e nā a supermarket te tele, e pei o le pale tele i vai tele, o loto pā, o le mall, e ngā lu, e pe ave a iai whanonga. E noko nei whanonga, o lo ngā lue le isi supermarket i la pua, tele i funga lei, whaapsa ngā i mai market fōu. O se tangata e ngā lue mo isi tangata, o le winga o lea tala, sa whai mai a te au le mātou whai pei, ia te au ina ua maua le tala ua maliu whanonga. O le tasi leo ana taua e whai i vai asa uma. O le la taua ma whanonga.
Ve a o ina complain na au whainga ruenga. Ele ato atona tongi o lato taimi. O le isi lea whai masasa al mato whai pei. O whanonga i taimi e whi nau ai whanonga i. Ilana au whainga ruenga. A le whaamalia ina whanonga i se tali al whai pei. Wo o mai lunga i le pūlenga lana whaasea. Ele no ponofo le lei whanonga. Se ilonga ua malielo na loto i se tali. E tū mafusu ina ia le leila na au whainga ruenga. E whaasino, maa o ao, le tele o whanau. I ngā luenga ina ia ngā lue mal wha maoni. Na o whanonga amala na au whainga ruenga le mō. Sa haia le maota o le tate, building. Masalo po o te lua tau sanga wa tea. E whai eile lato pāti o Kirisimasi. O mātou. A whai mātou pāti. Ie omi al pāti al whalo loa ia latou po kiko. Ele mau te le o. A wafo ia le lava se taime le eisi taime o aina ta. Ele lava se taime wai umin se tala whalo loa. Ana pau le o whalo loa. Na whaasala lau mai lato pāti, ai wha mai e whai o le whalo malo po le kai le tate. Wala au lia umai mai si whalo loa. E o atu e pāti ai. Pe a whaapea e tāpunia lato whalo loa. O se tangata, e loa whai tangata, e loa whai lana whanau whai ngā ruenga. E whaapia ina ia nai tamaiti, ona o le leo whanonga. O le ala po ile na o le ngā lulue pia o nai tamaiti. Ona o le leo le pule o le whalo loa. O te mana tua lava le nā pāti na vili mai e steni. Mama, aluatu le mato pāti au nea. Wakua leo ke alaku, o te le ialu. Wa owi loa, o te whaalave kua ia lātou tāpenanga. Ai mai se i whaise pia mō siana whanau ma le au whainga ruenga uma sa awai. O se tangata wha maoni, o lana pisinisi whale ainga. Masalo o lai whai lava. A wā talu nei o na ngase stene. Wa se ase ato e batu e se mako oka. O ngase ato a whanonga. Ia ngase atu po i mala ai papakiu mā keki. E viri lava ia whanonga. E whai atu en. I lea uri. E fia papakiu e mai ofisa. A mai papakiu tala tola i titira māmoe, ua vili whanonga. Whanonga, ula a maka ngala iki māmoe o kako papakiu. Whanonga, ua a maka o ngā moko whai o papakiu. O se tangata e tali manao, masalo i umano o vili, o nā bala au leo whanonga o kenia la o vaenga lai whale ainga. A talu nei o na paile whale ainga whanonga, mātou tele i maua lava se tala. Wa ave kua e whanonga ni mea o whale o loa mō lana pisinisi. Mana tua poi, o le tangata le pule le whale o loa. O ia e wa aia uma mea o whale o loa, i mauti noa. O lo o tele le masalo. A wa e whaapena e pule le whale o loa, ai to e whai malau pisinisi whale ai. Longa winga e whaasolo kui i pusa maa moe o lo whale ai. Le iai se mea whaapena tupu, i a whanonga i lo iwa tau sanga, sa whainga ruenga ai, e tangata na maoni. Ua mesia tele whanonga i tono o ofisa. O wā o le isi le nei tau tala sao. Pe a iai se wha le tono o ofisa au tū. E le fefe lava whanonga i wha leo na manatu. Ini mea e na te iloa i wha le tono. Mani mea e na te iloa. A whaini pontanga shop managers. O le isi lava le nei sui e le fefe tau tala. Ma wha ali ni mea e le fia ai. Mo ni mea e wha le tonu. Na pau lava i wha le tonu whanonga. Lea wailoa. Wa nau tele le ngaluenga. Ai walewa ai alo na tino malona toipua maloloina. Ai lava ua lewa o na ngase. Ai le mawhai o na nofo ma malolo. A tonu o te awa o ngale lei po lea ma le tāua mo i tātou uma. O e ngā lulue ma nau ngaluenga. Ba ai lo so i pua malolo ina.
a kia mafuta umi matamaiti ma ainga o e vaai ko mai. O le tatalo ia maua e laua fionga se pulona ma le no faalo ai maise o nai mātua ka anoa noa ma ainga e lua. Le mawhanawhana o le atua, ona o nei vai tau le whaingofi o le ola, ona o le motusia o makatanga. Panonga, ia manuia tele lau malanga, o loo alofa tele mai Frankie, ma le pulenga, ai maise o lau au whainga luenga uma, mai lātou uma sa ea o awina, i le nei iwa tau sanga sa tātou mafutai. Whaakitai tele lau sunga taitahi mo le awanoa, ia soifua ma ia manuia. Mala au atu i le au whainga luenga, i mai se isu statou pese, le mawai lunga i tatou pese, shock managers, se yo mai le au whainga luenga, o nai uso ana i whanua la te mafuta, kasoa. Le fo tau te sila mai ai, ia o le vaenga uma ia o loo ngafa, ma le mawaainga uma o whale o loa te tele, a le kampania Frankie o loo iai nei. Ia watia ia whale o loa ai o mai, ono o le alofa e whanonga masala watu o to telefone au ngā au i te tonu. Ia o maia, se iusis tātou pese, tātou whaamawai a whanonga, ia on tātou o ai lea. Samoli italo sanga no fo fața sile neio langa a olene uabala wina ole mele maua ile lo sful fai ku lai falolo ale o sa ngai lo ai upo pese ia pa sai panonga manuia la malanga. Ja, usawa tātou mōri mau, ja. Nā te telefoni tāua, ja, ono tau sila fia mo tātou loa, ja, e whātau e tātou tina, tu mafono, ja, whanonga. E masani la lona, whaiu, ja, mōri mau, Saling of a penny, more mouth for you. More mouth for them.
Ia, o mana tuai lea o le si ta mama si o nā tali sa o whatari wā. Tau mai loa vini mai le telefoni leo sau ia le lo me tua. Ia, mai lo to ina I si o nā tali taolo Ia, te mea lau ni fulwa ai tuma. Ia la mai anu ka wale to ina mari. Wā lele mamai. Wā kiki o wā lele so. Atu to maania. Mana. Ya. Te ia fa mai kiki. Wow. Te le o le wā lele so. Alwa le lana kasi le sa alwa le kikia. Ale wo fo I le. Ia, o matala to ina la na lai kiki wa le na mamau. I sa wa ai. Ale le wo tele. Ale wo la mai. Ia, mana tupa pena lo ai. Tina ya panonga ele kiki la lo. Lang sa mamau panonga ma. Ia, Ngana la kala, ya fale tele so lo ya fenomo. Ya le na ta to mun ma lang sa bisi tele. Too much occupied with the worldly ya bisi disi mena. Mena ta kicher ma to lo lang sa ma tele ko ona o bisi tele me ya se wa ya. Sa ko I ma fenwa. Ona wa atato o le mea le pisinisi ia na monia tene tangata e alu ai ne foi sa fa inoa masitinarea shop manager ia sa o le na tura na o la to fa le ai si taimi mau o sia noa e le ngata o ai se fo mara o ina ai male so fo fa le ngana pe a pisitene Tele isi mea, ya leo tato mo mau le ya ya le wingana ta wa o foi ile maftanga tina ile mesta ina ia quando maftanga tina ele to ya na o fa no vole to ya wa ya la sa fa ya si tele pisio tina ya fa no ya isi me ya ile Ya o te manatua ya ina o tau mama mai ka pero ara na kala ta ia tua pa fa yo la fa ma ta wala na ya ta ko pisi le me fa la ya fa ma ya fa ma ta lo le tua le fa ma ta la tinana ya lu fu fa tu la fa lo le mo we put pesi ya wa ina ya me mo ia ai taua ia yo so wang wow o te komiti tupe le kale sia whakasa o mātou whai ai interview sa tangata a palai atu ia manoa le whakasa a mesia manoa tau malunga tupe e ran mātou a manoa whasalata wai nei a account for ia naka la teini matua sa shop sa manager yo ile Rupert ile tama o te lea o ya ai la to sia fa fina luna matua manon aro fa sini te tano to te lea na mi la manon sa ia a fu ia o le shop manager ya e monta o e te vai a to mi ale o to fin te sa ni de te mai ma te ya o tere lo tai ni an e di si te te no foi vai no tina le la o mana o fi salo te fa fina luna ya la te usu mai le o tere sa mai o so o mai usu mai ta o le lima to to o fa la fa le ko ka o ka fa le ko por se fulu fo il popolo su tassa sull'ua ya la routine na su malvavao al go su malvavao al go ya we can imagine that na le cosa ita tutina ya nonga ila ya etawa
mo le na e o tātou ia ai te me whapane e tui fua whaa le ngata tui fua malolo ina ia ki fua mai me umo mea whapena ai maisia i tui fua whate ngana ia uidea ia o te manatu ia o whanua ai mo ia bisi ia o lea i te talo i lea tua o lo tonu fo i lea tua nono winga ia tui fua whate ngana tātou tina ia o lea lava o lo ia i si whanga pa ia tātou ta mai langi. E la lea, ia, o nia malanga, i whono, ia, maua so lo whaaka mau, i ngāne langi. Ia, o te kole mea nunua, ia, o lo alosi pia, ia, to alo, ia, ia alo mai whanau, e la lea, ia, manu ia tātou tātou inga, o le a tātou Pasanga lumu mo le tua ya le tana tato wifo o te tano i le tua. Kua mātou mōri mau mau mātou wharongonongo tala o mātou tina. Le wa maku atu yo o ao le tua. Le sa mātou nuti mea whatasi. Sa mātou wili tino whatasi le ne yola. Ua mapu atu i la o fiu, a ua e a mia. E mātou na tua ana ngā luenga le nei. Tere o asu ma tere o tau sanga. Whitai tunga iai le ati nae o ainga. Le ati nae o nuu, le ati nae foi o le kalesia. Pātai lo na soi fua, mātou mōn moruina le nei atu e mai se foi. O le pō na pō. I lona soi fua tau whai. I lona soi fua ngā lue, i lona soi fua nau. Ina ia muia re whanau mara aina. Ai mase foi, ora nai kānesia. Foi permi inga i lau fio le tua ro mātou tamaha. Au tai foi, so aro, ia mara whanau e maisi ro lātou aina. Uti tere me tūtaulangi. La lātou pito la au lātou ngā futa ai le nei na rolangi le tūmau. E mātou whāfuta ai le tua, a leni, a mawaa, sa whātamau ai ngai na ia, ia au iai le nei na rolangi. Ai ngā o onga tā ua i le ngata mo le whanau, ai maise fo i mātou mai lātou uma. Yo loo whāua wina peo mātou kiute, i nunga o le nei fo ngā i ene. Mātou whaakutai le tua, i lau kuspa ia, a o ma o a ia pia i mātou. Tō matawina ra mātou sā wanika. Whaakutai le ngā pa ia o mātou whisoa soan siki. Tau tō rua mātou yaso, teimi uma. Teimi o le lei, au teimi foi o mātou. Tau sol muri tau mwhai nā ofi. Whaakutai se siri, tō iola na sā nia Yesu ki rito. Lona so i fua ātau tō mwafoina. Fai le tauranga, whaotanga i sau, tuai mātou i malo whaowau. Pe atalia le whaatua tua marisana mō, tupu maolai. Tumau la o fio le whaamanu mo le whanetanga, ula o amanumana e so uma i lea unoa. Ia mātou kutalo le le yasu, whaamanu ia mai. Ia le le i fonga, i lawa i lau whainga luenga, ia pe foi, ta māmati nā mālo loo, ia e a tupu ma tamani mo foi la uno por tu mo tausi lava ia lo mo fa na wiki pa manuia i ma to mo lava ko fuanga mo fa taunga a wale fa ma vai atu no ma to tinai le nei lo lava mo a au ia ra o fio me ma to te faia ia ma wa luma ma ma se mi no lo suafa ia ma to tau ia lo fa mi sena o alo mo fa na o me se foi a inga na lua ia wha mawha whanaina i lātou. Maua le loto te tele, unu nou masawa wale luma. Wha tau nu pia fua ma mawhaira o whina ngāma. Ia pa manua fo ia i lātou, sa lātou whaingārua na whaatasi, a tau mili kino ai au ngānu koe. Ia wha au au pia tau whina le lei e peo na pūno no wai. Maua le marosi le kino, wha sisile le ngāma. A wā le tero tofi ma tiu te mawhaira. Ia mātou tālo le rie, ia o afu o fuanga mo toe ma mātou sāwalinga,
fai ungo le ne vai aso ma mito sa tai tai la o fiu ma mi ai ne o mato semo o mato waleu o mato fale tonu ano no a e o foi no mato tinale o mapu atu te le foi o na ia fale tonu mo ia se o mato taro le tua vele toto pa ia o Yesu Kiriso pa patiso ma sa wina mato uma o furo ese o mato ele lea mau ai o mato tangata fo ma loto fo a vatu pia i mato le mato tanga wa wana lata ma la o fio pena ia le amatama ia talo tero talo le faino fale o faino fina ngaro ai le o mato loto o le mo bala au al fa pa Yesu Kiriso mato ni ma fa ora totas amen tu pesado de tua pese la go su mandima se la go su mandima pese tanto pese ai
Ko ai nune sunga foi fe au ya te veta tu manu a mai ale ya ona nune foi fe au ya fa le fu tum tani ya fe se ku fa ma fa na mo ta tau mai le foi upo e fitu e ia whaangata i le foi upo e se fulu ma le lua. Salamo e se lau tolu se fulu ma le iwa. O te whaita wina ma le foi upo e fitu. Te ia whaangata i le foi upo e se fulu ma le lua. Whaafonga maia o a fionga pa ia alo tātou watua. O te alu e i whea i loa ngang. O te sola i whea i o ruma. A whai o te alua e i le langi, o iai lava oe. A whai o te whawhola so moenga i se oli, whauta, o iai lava oe. A whai e whai mo au a pa au le tae au, ma o nofo i tulinga o le sam. E tai mai a te au i lea lava mea e lo au. E tā ofi mai fo i a te au lo au tau matau. A whai o te whape atu, e uwhi tia lava au i le pōli uli. O na whai leo le pō malama e sio mia ia. O wao le pōli uli e le pōli uli lava lea ia te oi. E malama le pō pei o le au. E tusalama ia te oi le pōli uli ma le malama. Ia whamanuia mai le atua i le whaitau ma whalongolongo ia nā whionga pai. Ma ia tu mau ia te ialo na lava vi inga. Nei se ia o i le whavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le ngang sa. Amen. Salamo se lau tolu sifulu ma le iwa. Whanga ina le whai upa sifulu ma le lua e whai mamatua o mawhauwhaunga. Tātou te mawhauwhau loto ai le nei tae au. A wao le pōuli uli e le pōuli uli lava lea i a te oe. E malama le pō e pei o le au. E tusa lava i a te oe le pōuli uli ma le malama. Pe mai le manatu au tu o loi le. Tusi whai tau aso le. Au kerisiano mo le aso. Whai ai le whae te ma le mata ngō fie. Whai wā lofia ao le atua. Whai ai le whae te ma le mata ngō fie, whai wā lofia au o le atua. Fearfully and wonderfully made, God's handiwork. A tātou malama le lei, i mata upu silisili a lo tātou talitonunga. Na whai ngō fie leo na tātou malama, i le wingo le salamo e peo na whai tawina. I lo tātou lava ia talitonunga, e tolu lava vaenga te tele, ia po elemeni foi. O loo wha matala ai winga, po o amionga wha anea tua, mua. Omnipresence of God. O lea tua au wai i so se mea, lua. Omniscience of God, ia po omniscience. O lea tua e sila fia, mai loa mea uma. Malona tolu. The omnipotent God ia pol omnipotent. O lea tua malosi. E le mawhaia lava e seisi. Fōlinga la e palasi le vaenga mua ma le lua e wha matala i le atua o lo au mai e le whaisalamo
i le vaenga sa faitauina. Ma le moli maufo i lea tāvita, i lea lofa ma le anga le lei o le atua. Le lofa o le atua lo o pese ai le faisalamu. Fai mea tāvita. Lea li ie. Ua e su e mai a te au. Ua e sila fia lava au. Ioi. Sila fia e lea li mea uma. O lo ulu fafo ma lo ulu fale. E sila fia e lea tua. Le winga na o anga ma mionga fa le atua e peo na ta ua ile amatanga. O le atua e sila fia mea uma. Ma le atua e au wai i mea uma lava. Le fe mai ta vita. O te alu e fea i lo nganga. O te sola e fea i o luma. A fai o te lua e le langi o iai lava oe. A fai o te fafola sa o moenga i se oli. Fa auta o iai lava oe. E le tu i titia le mamalu, ma le sili ese o le atua. Ti ngā lava o na tau mamao ma alo le vaia le tangata i le atua peitai. E le tu la fo ina lava i le atua. Le ala le nao le pese le faisalamu. E peo na sa tātou faitawina. O le sila fanga le alii, e si o ia i tātou i tua a tō maluma. Nā le wingo ia upu. E mai ai lunga se ia o i lalo. E mai ai tua e o i luma. E mai to tonu se ia o mai fafo. O le sila fia nā ma le iloa o le atua ia i tātou. Le winga fai nā le manatu o tua le nei aso e peo na fai tawina. Fai ai le fae te ete. Ma le matango fie fai wa lo fia ao le atua. Ioi. E leiso ona mamanu ina lava i tātou e le atua i lona whaatusa pa ia. Na whaia lava i le whae te ete ina ia fōlinga ia te ia. E whai matausi mea o lana fōfoanga mamana. Ao le matango fie nā o na whaiwa alofia au. Ina ia tutupu maola mea o le fōfoanga na ia whaia. O fōlinga nā o le atua au wai. O le atua e iai mea uma. O le atua e sila fia mai loa mea uma. Ina ia au le lei. Ma matango fia mea ua whaia i ona lima. O le fesili. E whai mo ai. E mō lana fōfoanga na whai. Whai mali whai upo whai mamatua. A wao le pouli uli. E le pouli uli lava lea i ate oe. E malama lama le po e peo le au. E tusa lava i ate oe le pouli uli. Ma le malama lama. Whai mai tāwita. A wao le pouli uli. E le pouli uli lea i ate oe. O lona winga. E tutusa lava i le atua le malama lama ma le pouli uli. Whauta lai le matautia o ia mea. E lei lopo anisi upu e whamatala i le sila fia o le atua. Pea whai e tutusa lava i le atua le pouli uli ma le malama lama. A le winga nao le whaia ma le whae tete i whaiva alofia au le atua. Fuafuanga lava ia le atua. E pule ai lava le atua. Le atua nao le manu malo. E ao aola na pule i lo se isi lava mea. A leo whamatala le whaisalamu. E tusa lava ia te oe le pouli uli ma le malama lama. E le mawhai lava le whaisalamu i nisi upu o na whamatala le sila fia o le atua i mea uma. A leo tau tino le solo le tamalo le muli maua tāvita. A wao le pouli uli. E le pouli uli lava le ia te oe. E tutusa i le atua le pouli uli ma le malama lama. Manatu fo ie. Whapena se pouli uli o lo ufitia ai lo tātou ainga nei. Ia tātou whaalongo i saunoanga ma whetalenga to ina whapea mai. Le pa ia i ainga ua ufitia i le au pongisa. O fōlinga o le whaanoa noa. O le loto mawhatia. Peise ia tau lo le upu pouli uli. O le ao ua ufitia ai. O na peile o se vaenga. Pito sili o na whaingata mati ngā. O peile o se mea leanga. A lea ua o mai le tana le leia i tātou le nei tae au. Whai mei tā vita e tutusa i le atua le malama lama ma le pouli uli. Fōlinga wa aia nā o le alofa o le atua. I oe le paia i ainga. A whai tātou te whaanoa noa.
Sala fo ina whaanonoa. A wā le pouliuli, wau fitia ai o tātou loto, o manatu malangona. A wā le whaingoa fie le mafutanga mea ni o a inga. Ai meisei whanau. Pe hao ina tāwa vai le mafutanga e le oti. E tangi, e whaanoanoa, e mafatia e au e whaavau-vau. Whapena langona o le nei aso. Le ia masesi e fia o iai. Ai a whaila o le whai mai le whai salamo. E tusa lawa ia te oe le pouliuli ma le malama. O te whape atu le pa iai ia inga. E le o pongi sa le langi le sila fia le atua i ou tau langona mamanatu. O sila fia le leie le atua. Po fea lava e o iai langona o le whaanoa noa le tangata. E iai lava le atua. Lona malama le na e whapupula atu. Masului ai le pouliuli o le whaanoa noa. Ai tā pena, mamomoli e le matango fie o whaiva a lofi a ao le atua. Le matango fie na o le atua whai mail tato nunga lau kevisiano. O le ola i tu atu o le oti. Le matango fie o le atua e whaapali na i tātou le ola e whaavau. Ia, whaamawhanwhana ina pēr le nganga o le atua. Le tamaya si lo lua, tu lou o suafa. Ia male whanau. Aua tātou te toi whanau noa. E ia loto te tele. Whai maile moli maua le tamane. Whai apere tina. Amu ia o si lo lua. I se isi tina o le a lua nonofu. Ia ona mawau whaule le ingo si lo lua. Si lo lua. Ia. E whai on te tala wha apea. Si lo le wha lua. Ia. Si lo lua. Ni e mawhau sau wha lua. A le whai maile manatu au tuane nei aso. Ia e whai tete. Whai ai le whai tete ma le matango fie. Whai walofi ao le atua. Manuia le malanga tina. Manuia le paia i a inga. Ono Yesu. Amen. Ia ua mai le alofa ina e oe le e te alofa iai. O le mea mani e o atu le whiau o la ala mai whai whiau a Yesu. E taunu atu le whiau whapea ai a tuurua whiau a Yesu e sa a whataunu ua le te le wana whiau sa whai. Nei ua na oti. Ia. Ona sau lo lea o Yesu. O le mea mani. Nei lo le leia e Yesu e mwhai rono whātu mina la sa. Ai sau tani. O le fisi. A whai mo whai rono whātu mina wa lena whātu la sa. La mina tani le. Lo whamantus pa ia ua tangi Yesu. Ai uman tangi e whātu. O le fisi li la. A whai nei loa Yesu e whai rono whātu la me ngā le tangi. O le tangi. Ulea Yesu lea ia ia. Wilea. Ia a waifo Yesu ia i la tau e whanau noa whatasi a Yesu. A ole wingo le tala. Ona whisile lo Yesu whetau tu o tamalea. Mantua o lea o tanu. Ua wha aso tanu na maliu. Ua manongi se kulo. Mai mareta ana e nei. E re o tisio tuangani. O
o Yesu e toi tua ya le ala manatu mareta le ta no Yesu ile toi tu le aso le ngata le uta to lo uma ta toi tu wai mai maru yo e o te loa e toi tu ai fe mai Yesu o o le toi tu ma le ora lo no wina ale tu i tangata e foi fa toi tu tamana o le tu tangata na te fa tu wina tangata na ya na malo fa tala na Yesu pa mai fe tu o tama asino mai ya o fa ko talo tu mai Yesu pala aula sa sa fa o le wina na tala tanto te tu uma no winga taimi da to fita nisi fa no no le taimi ai tanto te tu uma pawale e tangata e toi tu i le manuia e tangata e toi tu le whaasaka e sea pe a le whaia le whina ngalo le ia e nai tanu wha te tātou e ui e tātou toi tu uma e ei le toi tu le manuia ma le toi tu le whaasaka pe a le whaia le whina ngalo le ia tau ia o lo fe ola pea mana tua na na fai le fina ngalo le tua a wa ta to te tu ma ia a fa pea ta to tu o ta to ia le tua ta to te ola e fa na ne fa mana tu o ta to le ana wa pasi deva te tanu na tu Yesu over lo afita zara wa pa ia no e ta to ia ai le lope uma tu lo dato le dato lotu le la tu lo si se e pa fa yo le maliu lo na te le lo la maliu ia a o le le salamo le sau le lotu fa i fina ngalo le me la le ia ta pena tato ia vai le lo te mi lo bala o le tua ia mandia la molanga tu mo fono fanonga ia mo aso no fa ma o la ni no Yesu amen la tato pese lima sumatas pese tato te pese le tua
tātou whaitu i le taha. Ria mawhile mua la mawhiore a tua no mātou tamā. E lofa sisilia se Yesu Kiriso mātou li mani whaola e tatasi. Mani mātana le makisia malau whio ngā mpaia. Tu mau maia no mātou lunga. Lunga rau whanau nei la rorangi atoa. Nei mātou mai o whaola. Amen.
You're no stranger to the rain. So go rest high on that mountain. The sun, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high on that mountain. The sun, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Go rest high on that mountain. 'Cause son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels
always made my troubles feel so small. And you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. I'm just jealous of the angels around the throne tonight.
fakat. Ini sini yo mai. Ya. Ya. Ya, nela tadi tu sawi ngai tu ngama. Na foi no mai ele ali. Ave sei no foi ele ali. Fa manuina le sua for ele ali. Leo tie feo yai lo manu malo. Leo tie feo yai lo tui. Awa te fefe. Au le mua ma le mulmuli. O le ola nei lava. Sa o woti fauto foi. O te ola e whawawau lava. O ia te au foi le ki o le oti ma se ori. A wana o le pula tonu o le atua i lo na lofa tu no tele. Wa aveina atua i a te ia le anganga o lo tātou tina nei. Leo tātou tuina atua i lo na tino i le tuunga mau. O le lefulefu. Ma le fuefu i le fuefu. Tātou te talitonu mana matua wha moe le toe tui le ola e whawawau. Ono lo tātou o leo Jesu Kiriso. O le na te liua o tātou nei tino o le anga. Ina ia whaia e whātatau i lon tino matang o fie. E tusa male mana na te mawhaia o na whātoi lalo ina ai. O mea umalawa ia te ia lava. Le Kirisoe o oio le tupu mamalu. O oio le alo e whawawau o le tamaa. Na manu malo le tinga le oti. Ona whaawano ina lea oio le malo le langi mo tangata whatu atua malawa. Amu ia e uoti o ile li e amata i nei ona po. O lea lava, o whetalai mai aile nganga. Ina ia lato malo lo ia lato ngaru enga tinga. Wa foi o lato ngaru enga e muli ia te i lato. Ona au foi lato te au na ia te ia. Lato te vava aia tu foi ona fonga. E iai foi o lato mua uru lona suafa. Le atato pese, le pese fa mavaia la ke oceano. Talofa e uso e tofai na oe. Uasa ule itu poe malolo. Le mali ola walo pelo Yesu Kiriso na whātua i laloina i leoti. Malona malo longa i leoli o lisanga na whāpa iei na ai tu ngā mau o tangata pa ia. Malona to e tu mamalu au mai ai leola, ma leola atali le mara malama. Mātou te ole atu. Ie talia mai la mātou whaftai le lava o no le nā manu malo i leoti ma le tu ngā mau. Na ia saunia mo i mātou mai lātou uma o e o momoe lo na suafa. Ia tau fia i mātou le mafutanga whawawau whatasi. Mai lātou o e o lo si o mia la o fio i le langi. Ni e whatasi ai mātou ma ia o le toetu ma le ola. O le o lo soi fua pea. Ma o lo pule o au whatasi ma la o fio. Ma le anganga pa ia. O le atua to tasi e whawawau o le aise ngata anga. O le file mu foi mai le tua. O loa sili lava lai mea ume manatu iai.
E lele wina ai o tau loto a tua ma o tau mafufau. Le poto ma le alofa o le atua. Malona alo Yesu Keriso lo tātou li e. I le malamanui o le atua le toma ma le alo ma le anganga pa ia. Ia te o tau pelava ia so uma e le au noa. Amen. Yesu tai o e ya e mato nei u e na tinga e na mato mole mole Fatasi per Jesu maoe, ausia te oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et
Mosoali ya au mamao. Ai sa kapo ia mai fangua pe kua mangia fai wa kamali. Awale ngā luenga fika. Sa whenga iei malau sunga li kai o li saunginga. Ia malau a wā whilwhilia. Awale a kua malongo whinga ngalo. Ia walo kako wā kapuia. Mga whapele au alu alinga yaso. O whalalangu po ia. O mamalu e lele sa ngei. Mako whapele a whakurau. Ngonga voice o mako leo i po ia o Samoa. Mai ele pai ule o kui mangua se ia pa ia le pai singa o ngā whangua. Ia mako whakurau. O ia voi whale malo. Ia ngonga so mako leo. Makua ale kui pa ia o le kalelelei. Ia wale su mai o lau sunga i le whawhengainga. Lau sunga boao ma le whalikua. Ai ale langolongo sua le paia lau whaingaluenga kukofi o le kua. O kou kamasa. Kama whasausau o le kalelelei. Wa wawai se inga. A wale a kua malonga whinga ngalo. Kulogo o kou saa whale langi. O kou paia mamalu. Ia wale a kua malanga ngaluenga. Malor ngalui. Ngai ei leo se mangaku. Iai o lau sunga ile, kai o le saunginga. Ai lau whaingaluenga ko kofi ale kua o lo awa o whilwhidia walinga yaso. Ili whamawai aku ki ngā o le ngai ainga, whionga ia ku mofongo. Asa mako wa nganga whawhikai e mga kou ke kalikongu. O ngā luenga ale kua lo kou ngā lulu e ai. E whio e whawhikai e le mawhai ngalang. E kawia ia sa mako upo e pipi le mau. Mako ke whapea kwa i whawhikai kele i lau sunga i le whawhengainga. E le whaingofia aso whapengei. Awala kou singa le lafu mamoe o lo e. Whawhale le maluai le whioanga i waikilingei. Ia malo whawhikai. A maka mai lava i saungi ngā maka. E o mai le ngei kula. O le au a kau. Lau whaaloalo a wale whionga i a kumafongo.
Whawhakai lo silsila o lea fio aku ia makaia galuao. Ia ila kou lo kou milikingo wakasi. Ia walea vaenga o le kovingi a lea kua. Whawhakai kele lau sunga moao. Mal whatkua ia kawela whawhakai mo le ngā luenga le ngai aso. Ia le pai aio lau whai ngā luenga. Mo le aku le whawhakai kele. A wale. Kou ngā luenga lau ngā sua le sunga le kai kai. Ia lea wa. Kau ai le ngiusinga lau kou whaaloalo. Mo whapelea. Alu sa maku kala. Ia pe kua mangiase leo soalo. Ai mangaku. Ia. O leo o kua koe whaima. Fonga kau mole o paia ia. E fio aku makaia. Fio aku pulai pola kai vau. Reinga ia ngal vau paia. Ke ainga soalo. Ia. Whailo leo ma fonga kau mole. Wala nga piki au lauri ia. O au ai leo kele o mako ainga. Ia o nga whapelea. Lau sunga le kai o saunginga. Ia se kau mawhai aku se mea lofa. Kai. Peunga ia ku mawhomo. Lainga ia soalo ma ngofo alo. Ma le pai o ngei ainga. Lenga o mau alunga na whaaloalo. Ma longa lue wale ni aso ma whamomoe. Ma le whakamari lea i lau sunga i le whawhengainga. Kai. Walu. Whangu ngāo kei loa iau ngā i lau sunga i ke mingai. A walu i sukoru aso. Ya, awa, ko waku lea mamsa. Ya, whawhai ngōwhianga i aso, le sua ka sua. Ya, o iei le mga palangi o kua painga. Hai. Ya, uka yaku le. Ngi kia kamane. Ole ko whalea e lau sunga le. Whawhengainga lau sunga le kai o Savinga. Ya, ole mo dia kule. Ke kusi rea lau sunga le whawhengainga mwao. Ya, ole whawsanga inga marama kou polo. Ili kai au anga leila, ya o lea foi sa mawai, ai e lainga, ya wase whalo longa mo lau sunga i whawhengainga, wale ko whalea nga mol maile. Olo ni ainga, ni kai au sola. Aluaro, aile. Pero por... Tenga me ke kuse polo. Ya, si kay dia kule. Apel sa falukus. Ya. Tamalulu aku paiole. Pengaruenga ko fele kua. Ya, ongole sa alole sunga le ke kupe le kalesia. Awao, il kai inga o le saunginga i le poang po. Me lea se kau mawhai aku se. Me alofa le ngei ainga. Ia wale sunga le whailau kusi o le kare si awao. Sunga ia melpongi. Ia, o le kofa lea i le. Ia, molmoli aku le teu kus. Dua, koru e ringi dua pisu. Ya, kai le sunga le kupe le kalesia. Koru e ringi dua pisu. Ya, famalu luak misi aku kai le sunga le, kai savinga. Ya, lau sunga whalef. Malonga lue. Kai mole.
Long foi el sunga el fa penga ni aso male. Fa mo bor ki na ni ainga. Ya ko fa le le sunga fa le. Kai. Aralo. Ainga. Ya, lo ye mal que puse, por mo le kwai. Ya lo fa ni ainga wan ni aso mal fa mo moi. Ya, o le foi nga aule. O lo ngi ainga le kai au sola. Ya ko fa le le sunga fa le. Ya, por mo le aku malo pauso. Por ku sapa, ku pus pisupo. Ya, le sunga te veta. Pa ke kele lava, ma wolunga le aso kinga. Ia so matsuma yo lo sunga le ko fale lo sunga le fa fenga. Kai. Ya, mol atu ke kus. Ya, o ye foi malo fauso. Ko lu kusapa lu po so pisubo. Ya, o le foi sa ma au polo le ko fale. Vale, si fa lo ka ya usola. Ya, yung sungal pa fenga mal perkua, iya la fenga buena. Ya, ale, sungal que fongo balaulav, que lo veía le manguia el ko kalesia, que le malolo mangei. Pele le ko fale sungal le. Pa fenga malolo, sungal ko inga malolo ya fa uma. Ya, bolmoliaku le que kusila. Kausi pengai. Ya, o le sunga ya rupera ke petaya. Ya, afo wa wakule ke kai le sunga ya pauma. Ya, sunga ya le. Petaya malolo ya rupera ke petaya. Ah, we ya ko fa bulmuriaku ke kus. Ya, we ya malong fauso. Ya, sunga lutuina malolo ya e mau. Gau. Kai. Ya. O padre ali. Ya. Por ko padre a bulmuriaku ke kus. Ya. Aku menangkan kaya boru kusapa dua pusu pisupo. Ya, o sunga le to ina malolo ya siolo to what? Ya, ko fala. Kai de. Ya. Ya iko la ke pusi. Malolo. Ya, pauso. Ya, o kina malolo ya sapini e te wati. E o kapenga se me alofa wale. Kina malolo. Ole kufalea. Ai. Ya, formuliaku le que pus. Ya. Ya foi o formuliaku la pauso. Ya. Na malolo ya elengi le malfanga. Dios. Ya. Ole kufalea. Au, kai de. Ma au, ai paralo. Formuliaku le que pus. Ya, voy a ir malanga pauso. Ya, tina malolo ya angeli solomona. O que le lofa marsala kule, le kungo lang falolonga o lang kofare. Ya, mulmulia kul ke pusi. Ya, malanga paus. Ya, kinga malolo ya sina famate. Ya,
Kau mawhai aku se mea rofa. Nei ki o manguia ngai whai au. Kele o ngau maloro lea e. Kalo sia o mawhaiwa. Ya, mawhai aku ke pus. Ya, walang maoso. Ya. Taka ko fei mai lesi senga sunga ya wa so sangi sunga ya di pau. O fale sunga ya di pau. Ya, o ye malang ke pusi. Ya, o mole foi no faus. Ya, sunga ya awa pau, pola. Ya, sunga ya wa so sangi. Ya. Ulang ako farga. Wayay markukus. Ya, wayay malpaoso. Ya, orsuma ya sala. Sumaya wa soswangi. Ya, oleh farga. Ya, wayay markukus. Au, ai le Malaysia. Ya, wai mal pauso. Tunga ya, au pau. Usala. Salale. Ai se me le ngai ko fa ru mai di pau ya o pau. Alo, afkai, alo. Ang fa sidi ke wai se me misi. Ya ngai le se kale sia kiki lo ko kale sia. Alo. Le wo lo fa alo. So foi lo por fa so wa ngi asu po ale langa ngai ngale si makwa so so. Tunga ya so al towa, ngai o kaf kaf. Ya. Tanga le wo lo fa alo ya wa so so. Kali au ma. Au fa sanga ia ko wa le pa. Ya u pa la so gei. Ala do la. Ya, le gole. Au ko ke pole. Ya. Afkai. Ya, pa ia o le kale sia le suolo sunga le pa fenga mal fatua. Pa ia o fa ngaluenga. Pio ke ke fongo malo ko lo lau. Ka fale fia male lo le kale sia mangaku. O pa ia o Samoa. Le afio kupuma tamali. Ainga makamao, kama mainga le songa pule mkumua. Ya ole au fia makangi. Pa ia o le kale sia. Mako maka maka. Ili kaya usola. Ya uke unga mau whalwalo. Kalau whai ole ase kaupua. Sionga ya kumafongo. Foile. Ya. Kanga saro. Ai loko mangak. Loko mafkanga lea fioku ya. Kaya. Yo foi ngal wao. Salo malinge ainga o loko mirkingo. Ya wale kuo ko vinga le kua. Ya. Ole nganga o fafkai. Pafkai kele ia ko falo longa. Ili kaya usola. Ya awal fa mama yaku tingao ni ainga o fa pelea. Ei o kalale konga ele kala mofi. Ko wa au ni selengi. Ya mo ya kule nga fa kele mo fa pelea. Tau fa ya kwase me alo fa le ainga. Le nga o ma lunga le so ku mo fongo. Fa lo longa pa ia le kalisia. Fa kamani nei le kalisia. Right. Ele fala vela. Ya. Ole sua kali sua, falo longa wal, pai ole kali sia, ya o ele mang palang. Foi. Ya, muito bom isso ali. Ya, udah buka ini oleh Pak Kemadi. Baik.
Ya. Vai ser povo isso é quando o coiso na ya. Ah, o que é tu? Ya. Kai ai le kalesia. Se me fai lava uma. O me kau fai. O le ko fa ngai sunga le fa fenga. Sunga boa. Al si fa lo o pe le kalesia. Ya. Pa ka kele lo maralo. Ya, o ko fa ngai le kalesia. Ya, o loko faoso, paia le kalesia. Ma kekele loko mongi o mawa lunga le aso tika tonga ya kumokomo. Au se kalainga ya swalo. Se lau kusapa. Ima se fulu pisa pisupo. Ya, lau ni. Ai papuko po ya ngai pene ile. Ya, como foi aku se pase se ole kalesia. Ewa, au pai o ngai ainga di ma Afrika la. Pase se wali pai ole kalesia. Vai que ngai. Kai, ai le, alvaro. Au ma, sia, fa au puelo kuenga. Ya. Pai na ka leo foi nga. Ma au pai o le kalesia ile. Lau la au awal ke unga le sao le. Korau o le. Yo mai aku mofongo. Ya, ela ke aku le sputu sapa. Kuru pusu pisupo. Ya, awale falo longa le lau la au le kai au sola. Ya. Ma alu leo sama ko fam kalanga. So lo sunga le. E kai o savinga lo sunga le fa fenga mal farkua. Ya. Sai Mol moli aku le. Palo longa lo la au le lima se lau kararea. Ya malu leo sama ko kala. Ya. Mangaku ai le ngai asu. Pawal ngai o le be ka tia fai be ai o be ave le fai nga luega kofi le koa. Wa mo ka komo a kalo e mo ai lo como nguia. Ya le ngai aso mal ka mo fai ko le pai le ai nga ia. Ya fa malu luak. Ko pupu ao le ai nga ngai. Ngava ao. Pai le ai fi mau ngi mesekeli. Ya wa aso fa pengai. O la sama ko kari. O wa nga luenga pa ia sa fi kai kunga ia ile o fa nga luenga kofi le koa. Ya ka ko ia e fai lea. Ko wa ia le koa o ma ko maua. Ya ka ko fai lea ma kaulanga wa nga ia so mal fa mo moi. A le nga al fa kai fa kele. Tu mal fa fe nga mal fa koa. E pa ia le kalesia. O ma wa lunga la ko fa ralo ia so. Ya. Ora vai a kala ngore a fa sol malo. O como waru kai o la fa ki al ma ko fisa. Ya ma voy a querer la suma el va venga mal fukua. Veio la final luego. O con la laule. Ele que fomo me la lau lo le kalesia. Ya ma voy a querer al faiva wal fai u al ko sanga. Ya ma fa mo ngai querer le kalesia. Ya le liu le vai singa ma voy a ngai ainga. Ya ai ola le leo. So alo mai so vai. Ya lo fa le kua me lo fa lo fa kai. Malo kalai. I ai le kar kungungo le woi fol ngalo al ku amafu fil malai. Wal kalai nga mo mal kalai nga fa al wal. Ai o se kalai nga ku ka fai ko.
lau whaupanga soalo. Wā foi le whasaunga o ao mo le aku whalasa. Pale whengai o lau whainga luenga lea malpai a maulunga o loko wainga. Me lea. Whai le leo vai. Ponga sunga i a muao mal whaltua. Whaingange le pai o lau whainga luenga. E al pai o le kalesia e whakasai vai ki leuka. Whaingange le kapuinga mau. Ka mama ki ngā marolo. Ia maiso pai ala mai o le kalesia. Pai aiso mako vai. Mori a kuailo mako a nganga whaafikai ma le nganga o le whamalo. I le ngei kuaso. I ailo mako karikumunga. Dei o leo o pai ama ua maulunga le malai ngei. E onga kupua ma onga lao ai. Moka e kausi. Ai ngai fia. Wal, mai kawaku. Ia ngai fia mai ai ngai lua. Mai so le falkolu e kai ngange foi. Makai anga mai ava ma le iku ngaka. Ia o pai e whasi wasa pesca ma le falfao sa maunga. Ia foi whainka sa pesca ma le gofo a maupu. Malu le fale iwa. Ia upula mai e kausi e makau. Ia kai ngange foi so kako polo. Pa mol molunga e malu ai ngai kua le ainga wasa moa ma le akulasa. Ia e whasi wasa kung fong. La ko lua wa kawa ma femaka. Ya, kau si va kele le kalenga ya ku ngong. La nga e fai ka. Us wi ol fogo. Kau si ya ku fogo. Wa le ma fkanga ma kalenga ya soalo. Ya le u kua. Ele o foi ku mau ya le ma ko kar ku nga. Fei loai ma longa makai le lang. Alo ma ko nga fa kai le so. O lele ua kali le sua. Kau ma mafa le sunga le whawhengainga ma le whalkua. Maua se whaambaro skiru o le whainga luenga ma le ngeia kare sia. Mori aku le whawhekai. O lea fau e ma au. Kulanga ualu ka wāgu ngofo. I le anga ngu ma le whasa moa. E ailo mākou karikungunga. O lea ua e ma au. I le konga paia. Whala se o peska. Ia le lau ka mu ka fea. Ele mako ka kungo konga ki kausi. O le foi mako ki fa pele. Ia o fa pele mori aku le fa kai. O lo ko ma au wale pala malo le. Mori le fa kai kele mal fa malo ia ke unga fa kabali. O au ke unga fa ku. O se lengi pa ia o le o fo inga wara fa inga luenga. Nga le kua nga ke si fia me uma. La leo le mako so apu. Kau ape kasi pe lua sa mako kala. Kau inga kaulingi o singa le fa mo wa so mo lunga o ke uma. Pele mo moli fa kai kele. Ar kalo la fa nga luenga. Ma o mako ka ma kare sia I vai ke luka. Ia anga le leile kua. Fa ku kubu be o ko sea. O wale aso. Ia mo le ka ku kinga ia pongo wa miel pule ko kasi ka ko kai lang. Ya, ilo nga le ia mo ko fa pa ia o ainga ia. Wanga la ko fa. Ia langa fa pele fa nkau fa iwa bo kiu ke o ngai kiu mai. Ia wal puleo giso mkanga luenga lo ka ko malolo kleng sal. Ia ya manguia la fa ka. Bo so fingalo wal ko singo kam sa ia. Ia. Ali liu mai le ba singa ku le ku. Ia. Mau ko fa pa ia la fa ngaluenga le kua. Wa la ko fa iwa kiuai. Wa ka la igo le ngalo le kua ke ia mau ngia nganga. Ia mali liu ngai ngu fa nkao vai kele ia le liu le li malong fingal. Ia, mau foi se ko fa la fa ngaluenga la ngong suai. Tunga le fa pe ngai. Mau se malosi o au so sangio. O afio fui ia mo so ma ko malosi ka kuai le ngaluenga mal fe au le kua fa pelea. Alo ke ma sangi ia so fa pe ngai. Ai hore mako kan ko umanga faka oko ala fua. Ele ngaka ko mkanga luenga malo e fa pe fu ko ka ko uma kalesia. O kalesia umanga faka oko. Ai fo se singa ke leo se meu umanga faka oko la fa ngaluenga. Ele fo ikula se mangui ya. Ke le mangui. Mele apia. Ole. Ole fa felea. Ke sa? Ole a fo ia ku nga ele fa ngu
ia lava aso Ai pele kilo suma fa fe nga le. Ol fa fe nga le ko mo sa mo mai ko e fai ko le fofoanga le ko wak. Ole lima se laulea ya fai foi vanga ngo kali fa sale sango ko ia la ufunga lo fisi. Kai ele fa ralo. Le lima se lau kalale ia ko fai ka mai e finka ngai e yuri wow fai. Bele ia le le ku ko ngo le yaso. A le la ku ku le au fai nga nuega. Ia e fa umo ka ko upu. Ia e fa mai ko le yaso mo ka ko makala. Ringa po. Ya la fa che aku le. Lo la folea. Afkai. Ya. Buona. Aí pelo kualafo. Ya. Na foi vai lima. Ya lo. Ya, wei bali ba se lau le. E o me fa penga isi me o misi. Ya. Yang ai e kan kunga. O fangonga sa kua i ai le fina ngalo o makai. Kau kua ingo le lam ka fale le lau le sis. O le lima se furu pusa apa le. Ma le lua se furu pusa pisu po. Ia la fo ia kuinga la ngola elenga le sis e. Ba lua ma. Ma le kinga ia matai fa dai. Pele ia. Mataria kinga dela o klikama. Ya. Wa malofa sua warngi yaso male. Sumai sungai ni. Ba penga man perkua. Ma io la penga luenga e ale. O fa ko mo io le kalesia. Sa wa pe awo e ma wa mai sa ma ko fa kalanga ile ke bi sola. Langa o ma wa lunga le falo alo le. Ba penga male. Ma io lo ko i kalesia. Ya awale aso. Ke mai ko. Dai. Leu ko wa vai o le nisi ko ka ko. Mele. Kivi. O sa ma ko me a lofo ni ya so. O ma ko o singa ka ulanga fo le ko nga ma fia fai mo ya. E pe o fo ya. Pa wa le o fai au ka ko mo ya. Kai. Yo. Kai. Wa ka si le fai au ka ko mo. Mele a. Lewa. Dela ka dia lo au le vai ngale. E ko kele le ko ka le sia. Maria Maya. Kai. Maria Maya ka o fa fai mo fie ka upu le. Ya so nei. Ka o ko ia se finga ngalo le sunga le fa fie ngai ma le ka le sia. Le o ma ko ka ko lo ko ro ko mongi. Kai. Maria Maya. O le wa ka dia lo ko fa lo le. Fo yu male. Pa kai so alo. Para malole. Ole a uskai ku sai ko mo ba na rai. Ve fo ia lo fai vai ngisi o fa bo bo. Fai kau masalo ke kau ma ua. La ngolo fai a ongo lo kama. O ia le lenga me fa singo manga o me ia. E ui la ole. Ole akaria lo pule le. Pa kai. Pa kai le ma au pa kai le mesia. Ta ko o fa penga. O ma voi ke mi o ko i. Ele ia se me nga negotiation nacional. A vai mai lon me fai lo. Ya va kai kele malor fa suo valor fa uka. Ya war ni yaso. Ya. Ta ko foi le upo ya. Ta ko. La fokuia ko ia la foi nga ruenga. Ya war fa wingo ka ko was. Ya. Vale. La volo con un modio. Io ahí ya le pongo que cambio o para el de can. De que fácil que fan kala. Pa pia mau lungo lo ko fa lo dia tra. Le ko fa mal mala. Ma que mai kaya. O le fa ko ai de polo. O va pe le misa le me la a lo que ka so ngai ma que fa lo ko ya o que la wa solo va ku ir porque mai eu fai caro fai aso alo mo na algo que me fai pisa e uilea ya fa te ngana ko ma que fa ko ya so mo fa mo ya de sego fa que quiere porque calo fa tu mo le tu me o fa oina mo uia lo que oina tu quiere me tu teulani ya a me se foi lo fa no alo ya na i foi mo le vai no le kana runga ma rosi ka ko lo kua ku le ka ko ya i wa te wa i ko vai mo pol ya ma ke fa ko nei ya na le ya le kua la ka ko fa i le kitalo ala me wa le nei lo ma te tua
na foi o vinga e lo sua foi pago vai o foi ele puxa para o finalo to trai mai a matou to rua matou ya le le ya so do poa ya no mai de to ta vinga o matou tina ya pa tu mo la o ya mau pero la tu mau ainda ya mau foi to pa mai se quero tofi mataleni ma va o pa ta ma ainda ya io poi matou mo matou ni lo tu eu mo fai pea partino lo malo ni la lani voi mo ma le tu sa mo finalo pa mo mama pa mangalo matou to pa io le che visto lo matou ni mo matou ora to tasi amen